Good evening, Professor, Associate Professor, Consultant, Doctor, and Honorary guests from both online and in person. Our World Obesity Day Hybrid Symposium will be held very soon. We would like to request you to take a seat and keep your phone in silent mode. Good evening, Professor, Associate Professor, Consultants, dear doctors who attend the online and honorable guests. Today's symposium is for the celebration of World Obesity Day organized by Scientists collaborated with GI and Liver Foundation. This is the time to announce that our World Obesity Day Hybrid Symposium will be held. I'm Simeto. I'm Kim Jo-han. We are honored to be the master of ceremony for today. First of all, I would like to announce the agenda of this event. Opening speech by Zaidas, introductory speech by Professor Siaji Ukamawin, Epidemiology of Obesity Worldwide and Myanmar by Professor Dr. Wen Sui, Pathogenesis by Dr. Miao Shen, Obesity and its Consequences by Professor Dr. Nai Thong, Treatment of Obesity by Dr. Ang Lai Bua, Multidisciplinary Approach to Control of Obesity by Professor Siaji Ujo Sotong, Product Presentation, Question and Answer Session, Vote of Thanks by Zaidas. Now, I would like to announce that symposium is now successfully open. According to Agenda 1, I would like to invite our country head, Mr. Gushen, for opening speech. Good evening, all the professors, doctors, and my colleagues. And thank you very, very much for taking the time out for this Sunday. The reason being is this is a very special day on the evening of World Obesity Day, because this is something which is becoming a pandemic, and we, with the permission of our GLF doctors, we thought of why not to take this opportunity to talk about not only obesity, which is almost becoming a pandemic, and now people talk about like obesity related the problems which are diabetes, hypertension, but there are obesity is leading to multiple disease, and it is basically resulting in the kind of disease burden to society which we cannot think of right away, right? So thank you very, very much once again. And just for the information, the way we are having a live program here, this program is going to be basically having a 6 places where a similar way there are doctors, those who are attending online, and we will be able to see them during the question answer session. We have full galaxy of teachers here, right? Those who are going to share their pearl of wisdom, what is happening in this field, and especially related to how this obesity is going to impact general public, and what we can do right away to take care of this. So without going into the subject, right, I leave this up to the experts. I am here just to speak about Zaidas. Zaidas, as you know, now is there almost in Myanmar for the last 27 years with a vision that we want to be a global life science company, and the purpose is that the people should be able to enjoy a healthier life. If I would like to tell you about Zaidas, right? Zaidas has a global headquarter in India, but this is one company which has a history of roughly 70 years. This is a 70-year-old company. The global revenues are more than 2 billion, right? And this is not only a generic company. This is one of those companies who have started as a generic, but we have now multiple products which are basically patented, and we have launched in multiple geographies. To start with biologics, and then very recently we have done a venture into hepatology. If you look at our manufacturing capability, right, India is being the pharmacy of the world. We have 36 manufacturing locations where we have a capacity to produce more than 28 billion tablets per year. When I am talking about that, we are serving the nation's mandate that we need to be the global pharmacy of the world.
I am very happy to share Zydus as a company is the 5th largest generic company in US. We have operations in all 7 continents, more than 20 countries. If you look at, we are the top 5 company in India, right? And then we have a lot of dedicated people, those who are working with us in R&D segment. So not speaking about much, but just to share the global footprint. This is the global footprint. We have our operations, not only operations, we have our manufacturing plants in US, Mexico, and very recently we have made entry into UK market by the acquisition of Liquimid there. Right? But we are very proud, right? We are very, very proud that we are the first global multinational company which has invested in Myanmar through putting a plant. We have a plant in Artilova by the name Elidec Healthcare, which is state-of-art facility with right now WHO GMP accreditation. The plant is, we have applied for the further accreditations. Once the situation will be beneficial, right, people will come, and I'm very sure this will be accredited even with some better agencies. And day is not far where the medicines which will be manufactured in India, manufactured in Myanmar will be exported to the world. So if you look at in the country right now, we have a challenges. Challenges are in terms of Myanmar's dependence on import is very high, which puts the burden on the economy, right? And there is no employment which is getting created because of pharma. There is almost a belief that pharma market is right now, it's almost around to 700 billion, but it is more of a trading. But what difference Elidec has made to Myanmar? First, we are working with the vision of the country that this country should be self-sufficient in terms of the medicine. We should not be dependent too much. Right now, our dependence is almost 90% in terms of import. So how we can reduce that import, right? And the Myanmar patient should get the patented products, which are right now, for which we need to depend on global multinationals. So we are bringing all those drugs which are patented product at a very affordable price. We are creating jobs. We are hiring the local talent. In Elidec, Myanmar now, right now, 80% of the team, those who are working, they are locals. They have been trained last 5 to 6 years. And I am very, very happy to share, Myanmar being purely an importer, now Elidec has started doing the export. And as I am speaking to you, this is the second time where we are making an export to some of the African countries. So it's matter of proud for each one of us that products which are manufactured in Myanmar are going to be available in multiple countries. So next month we are making another shipment to Bolivia. We are also doing registrations for Vietnam and Philippines. So most of us, when we travel in Southeast Asia, you will be able to see the products which are manufactured in Myanmar are available, and we will say, right, we are no more an importer. We are also going to bring that revenue. So our commitment to quality is always there, because the product which goes to US, right, the quality standards are same, whether it is Elidec Myanmar or anything. And almost now 80% of the product which we were earlier importing have been shifted. So these are some of the familiar brands or products which right now we are manufacturing in Myanmar. So how it is beneficial when we manufacture in Myanmar? We are able to keep the prices quite affordable, right? And second, right now most of the doctors, when they are struggling in terms of getting the products, because of the local plant, we can almost give you assurance that our products will be always available whenever you are writing to your patients. So with this, thank you very, very much once again, and I hand over back to MC. Thank you. Thank you, sir, for your opening speech. According to Agenda 2, I would like to invite Chairperson Professor Siaji Ujo Sotong for introductory speech. Good evening, CIA, and all my colleagues. Introductory speech. So this is the first time
we have celebrated World Obesity Day. Now, finally, first, I would like to thank Zydus Kadila for sponsoring this event. So, and I'm very glad to hear Mr. Kushan has said just now his successes and pipeline of drugs available for us, especially in this metabolic era. Zytomaris has been very helpful in treating our patients with obesity and fatty liver. And then I'm glad to hear that saroglitazole or palipsum, which is a pipa alpha gamma agonist to manage hyperlipidemia and very useful in NAFL. Welcome to it. So without much ado, all the eminent speakers will be talking about obesity. And then I don't think I need to introduce much to them, as they are all well renowned in this hepatology field. So not quite a general our GI Liver Foundation yet. Last December, we have a 5th anniversary general look at it. After that, my general activities, they are ACC guidance for by the time May launch and cirrhosis guidance hepatitis B guidance general and on July, my general Singapore Hepatology Conference go and we are expecting to organize about 50 or more doctors to attend the Singapore Hepatology Conference. Not just to open their eyes and have the international experience. Organize and to as I've always said, general hepatitis BC and liver diseases got a handful of hepatologists here. We can't manage it all. So the sake of the public, general primary care physicians will liver ma primary care physicians organize lobby general quota ma hepatologists general and then July be August maro AIG ma general liver conclave around general a year to a minicaro general connection loud tapare tineto and the most important thing of all is in 2024 December, my general international conference, liver conference, general Mimanangama Loma Pipare, general Myanmar Hepatology Conference. The speakers from the West, the Asian, nearby countries, they are general, all foreign speakers, they organize Lona Pipare. General Talana Lala Duma, schedule Swabino, I think I can announce it. So with that, General Naguna Piome speakers you have to do your presentation in Natama. And one thing as a housekeeping report, please stick to your allotted time. So Rokasto Chamare, all the speakers, whether Jezumia Chamare. Thank you. Thank you, Siai, for your introductory speech. According to Agenda 3, I would like to Professor Mama Wongweswe for the topic of epidemiology of obesity worldwide and Myanmar.
Good evening, all my teachers, my senior and junior colleagues. Today I will talk about the epidemiology of obesity worldwide in Myanmar. Contents are introduction, global epidemiology of obesity, Myanmar data and conclusion. The prevalence of obesity has increased worldwide in the past 50 years, reaching pandemic level. Obesity is now a global epidemic. And also, obesity represents a major health challenges, and it substantially increases the risk of diseases such as type 2 diabetes, fatty liver disease, hypertension, myocardial infarction, stroke, dementia, osteoarthritis, obstructive airway disease, cerebral cancer, and also contributing to a decline in the both quality of life and life expectancy. And also, obesity is associated with the unemployment, social disadvantages, reduced social economic productivity, and thus increasing the creating an economic burden. And also, it is one of the non-communicable disease, and it causes, including the cardiovascular disease, cancer, diabetes mellitus, accounting for more than 70 to 75% of the early death worldwide, and thus representing the leading cause of mortality and premature disability. And also, it is a major risk factor and associated with decreased life expectancy and estimated 5 to 20 years loss depending on the severity of condition and comorbid disorders. What is obesity? It is an excessive fat accumulation that might impair health and is diagnosed at a BMI more than or equal 30 kg per meter square. Overweight is defined as a BMI of 25 to 29.9 kg per meter square. That's it. There are three classes. Class 1, BMI 30 to 34.9. Class 2, 35 to 39.9. Class 3, BMI more than 40. For children aged between 5 to 19 years, overweight means BMI for age more than 1 standard deviation above the ratio group reference median, and obesity means BMI for age more than 2 standard deviation above the ratio group reference median. What is abdominal obesity? It is a excess fat deposition in the abdominal region and is caused by primary visceral and metabolically active fats surrounding the organ. It is also associated with the metabolic dysregulation, predisposing to the cardiovascular disease and related conditions. It also defined as a waist circumference of more than 88 centimeter, 35 inches in women, and more than 102 centimeter, 40 inches in men. This value differs according to the race and ethnicity of target population. This shows the risk of the metabolic complications. Increased risk in men with circumference more than 94 centimeter and women more than 80, and substantially increased more than 102 centimeter in men and more than 88 centimeter in women. And this shows the global epidemiology of obesity. 8% of global deaths are the cause of the obesity, and 39% of the adults in the world were overweight or obese in 2016, according to the WHO data. This shows the first about the overweight and obesity, the WHO global estimate. Worldwide obesity are nearly tripled since 1975. In 2016 data, more than 1.9 billion adults 18 years and older were overweight, and of these, over 650 million were obese. 39% of the adults aged 18 years and over were overweight in 2016. That is 39% of men and 40% of women. And also 13% were obese, 11% in men and 15% in women. Most of the world population are living in countries where overweight and obesity kills more people than underweight.
39 million children under the age of 5 were overweight or obese in 2020. Over the 340 million children and adolescents aged 5 to 90 years were overweight or obese in 2016. According to the worldwide prevalence data, obesity nearly tripled between 1975 and 2016. Was considered a high-income country problem, and it is overweight and obesity are now on the rise in low and middle-income countries, particularly in urban settings. And this is our worldwide prevalence of obesity. United States is more than 38%. Japan 3.7%. It is the lowest prevalence in worldwide. The prevalence of being more than 30 varies by country and ranges from 3.7 in Japan and 38.2 in United States. Except for part of the sub-Saharan Africa and Asia, there are more people with obesity than underweight throughout the world. There is an increased prevalence of obesity over time. And this also shows the global health problem of the obesity among the adults. So many data are present in the worldwide, and according to the worldwide trends in body mass index, underweight, overweight, obesity from the 1975 to 2016 data. Worldwide prevalence of obesity increased at the alarming rate in children and adolescents from 0.7% to 5.6% in boys and 0.9% to 7.8% in girls between the 1975 and 2016. In US, prevalence age-adjusted prevalence obesity in adults was 42.4% in 2017 and 2018 data. There were no significant difference between the men and women, and also adult by age group. This is US data, and this also shows the US data in 1999 to 2000. This obesity and severe obesity, they all are increasing trend. What are the risks of obesity? Risks of obesity are genetic factor and individual behavior like the dietary pattern, physical inactivity, sedentary behaviors, and sleep pattern changes. And also socio-economic risk factor, income and education, and also environmental risk factor are important in to causing the obesity. According to Myanmar data, in Myanmar, according to the ratio approach in NCD surveillance in Yangon in 2003 and 2004, overweight in male 20.6% and female 29.96%. Obesity prevalence of obesity is 4.7% in male and 10.35% in female. And this also a national survey carried in the 2009 also made overweight 70.74%, female 30.27%. Both sexes are 25.38%. Obesity prevalence is 4.27% in male and 8.37% in female, and both sexes have the 6.8%. These are the Global Nutrition Report 2022. 9% of the adults aged 80 years and over women, and 5.3% of the adults are living with the obesity. Myanmar's obesity prevalence is lower than its regional average of 10.3% for women and 7.5% for men. Diabetes is also important when associated with the obesity. So diabetes is estimated to affect 9.1% of adult women and 8.3% of adult men in obese patients. This is the increasing prevalence of obesity in both male and female from 2000 to 2020.
And this also shows the Global Obesity Observatory, overweight 11.4% and 2% obesity in men, and 22.9% overweight and 7.3% obesity in women, according to the 2017 and 2018 data. These are the study of the prevalence of underweight, overweight, or obesity. The overweight and obesity in women are also affected with these factors, previously said. These studies show the unusual difference in overweight and obesity among the 25 to 64-year-old Myanmar residents. This is a cross-sectional study, and total patients 8,390 men and women aged 25 to 64 years, including in this study 2014. It shows the BMI, male and female, real and also the urban area is increased in rate of the obesity. So today the prevalence of obesity increasing worldwide, and also childhood obesity also important one at the moment, and it also associated with the rise and may pose a major health challenges in the future. Obesity increase the risk of diseases such as diabetes and cardiovascular disease, and also so many diseases. And it is associated with the increased morbidity and mortality. But the obesity is preventable, so the treatment and management of the obesity is very important to prevent the complication of the non-communicable diseases. These are the reference, and thank you so much for your kind attention. Thank you. Thank you, Mama, for your presentation. According to China 4, I would like to invite Dr. Miao Shen for the topics of pathogenesis. CIE, professors, senior and junior colleagues. I would like to continue about the pathogenesis of obesity. I have nothing to disclose. These are the contents for my presentation. In pathophysiology of obesity, there are integrated mechanisms between the environmental factors like the physical inactivity, sedentary lifestyle, socio-economic status, and behavior factors, including the psychology of food reward, binge eating or food addiction, and new endocrine feedback mechanism, including the internal metabolic environment, energy balance control, and molecular factors like the genetic and epigenetic predisposition, hormonal imbalance, and gut microbiome dysbiosis. These all mechanisms integrated and involvement in the pathophysiology of obesity. And other secondary causes are the stress and new endocrine diseases. Most endocrine disorders have the effective therapeutic treatments based on the underlying disease and mechanism, but obesity has the limited understanding of pathogenesis, and because of the difficulty to treat, we are enormous demand for the weight loss products and fats. In normal physiology, humans obtain all energy from ingested food and drink, and store it as a high energy molecule and expand it during resting metabolic rate, that may affect all food during the ingestion, digestion, absorption, and activity rated energy expenditure like the physical activity. This energy intake and energy expenditure must be balanced in a steady state. However, when energy consumption exceeds energy expenditure, 60 to 80% of energy surplus is stored as fat, and remainder is stored as glycogen and used for the biosynthesis of proteins. So energy consumption is the energy expenditure leading to the excess of body fat mass and begin the obesity. Human body is predisposed to consume body fat mainly as the factor of survival. Nowadays, we are the habitual consumption to the unlimited calories
predisposed to excessive weight gain. Energy intake and expenditure must be balanced in a steady state. If the energy intake is more than the energy expenditure, become the sustained positive energy balance, and energy excess is converted to triglyceride and stored as adipose tissue and become the obesity. တနေ့ကို20 kilocalorie ပိုလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တနေ့မှာဒီ1 kg of fat accumulate ဖြစ်တယ်လို့ study ရဆိုပါတယ် However, the underlying pathobiology of obesity is far more complex. It based on this simplistic overview, obesity is conceived as gluttony or sloth, self-indulgence, laziness, and lack of willpower. The slide is also a influence obesogenic food environment is some the obesity ပိုဖြစ်ပါမယ် carbohydrate တွေအများကြီးစားမယ် fat တွေအများကြီးစားမယ် sugar fructose တွေအများကြီးစားမယ် nowadays plentiful foods like the high energy density primarily from fat and sugar တွေစားမှများလို့ဆိုရင် obesity ဖြစ်မှာများပါတယ် နောက်လမ်းဘေးမှာရောင်းတဲ့စားရချိဖြစ်တယ်ဒါချိုးတယ်အဆီတွေများတယ်ဒါတွေလူကပူကြိုက်တယ်စားတဲ့ခါကျတော့တို့ unhealthy food တွေဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ obesity ပိုဖြစ်စေပါတယ် we have to take healthy food like the protein vegetables and fruit I would like to continue energy homeostasis system individual weight is maintained within a range of predetermined values which represent a state of equilibrium between energy storage and utilization called the subpoint theory of obesity. Maintaining weight within the narrow subpoint range depends on the integration of feedback signals from the periphery to the central controller to modulate the eating behavior and energy expenditure to correct body weight deviation. Feedback peripheral signal from the adipose tissue, muscle, GI tract, and other tissue input the relay information about the state of the food intake, food and storage, and energy expenditure to the central nervous system via the crossroad of the several brain circuits to regulate hunger, satiety, feeding behavior, and energy expenditure. Now, weight wabi solution, now the decrease in hunger ဖြစ်လာတယ် now increase metabolism ဖြစ်လာတယ် now the hormonal တွေထွက်လာပြီးတော့ the body readjusts according to the hormonal and physiological signals and body returns to the predetermined body fat or set point ကိုပြန်လုပ်တယ် weight ကျသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ increase in hunger ဖြစ်လာမယ် now lower metabolism ဖြစ်လာမယ်ပြီးလို့ရှိရင် body returns to the predetermined body fat or set point weight ကိုပြန်ရအောင်လုပ်တယ်ဒါ feedback signal တွေဖြစ်ပါတယ် Growing evidence suggests that obesity is the disorder of the energy homeostasis system rather than the simply arising from the passive accumulation of excess weight. In the interaction between the genetic, developmental, and environmental forces affect the energy homeostasis system and began the dysfunction of the energy homeostasis system due to the inherited or the acquired began the obesity. Why weight regain after weight loss? Weight loss through the calorie restriction of the increased physical activity of the bariatric surgery, leading to the activation of the physiological process to regain the lost weight and adipose tissue mass via the feedback mechanism to increase the drive to eat, reduction of the energy expenditure, and compensatory mechanism aimed at the preventing excessive weight loss and the development of the severe catabolic state. The combined effect signals at the level of the hypothalamic neuron controlling weight and energy balance cause an increase in hunger and a decrease in energy expenditure. This is called the metabolic adaptation. Also known as the upward setting or the resetting of the body weight, subpoint at the increased value became the obesity. ပုံမှန်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ subpoint value ကို narrow range မှာပဲထားတယ်ဒါပေမဲ့ adaptation weight loss ဖြစ်သွားလို့ metabolic adaptation လုပ်တဲ့အခါကျတော့ဒီ set point က increase ဖြစ်လာပြီးတော့ obesity ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ set point mechanism က also known as the adaptive response to weight loss ဒီပိန်တဲ့လူတွေမှာရောဝါးတဲ့လူတွေမှာရောဒီ mechanism နဲ့ပဲသွားတာဖြစ်ပါတယ် physiological control of body fat store obesity is the excess accumulation of adipocytes adipocyte is important for the regulatory purpose for the total energy
homeostasis, temperature control, reproduction, glucose balance, and immune system. Natural history of formation of adipose tissue from the mesenchymal stem cell to the fibroblasts and leading to the adipocyte via the PBA gamma activation and began the adipocytes. PBA gamma activation is the vital for the fibroblast differentiation to adipocytes, and other factors may include insulin, glucocorticoids, peripheral serotonin. Insulin resistant the adipocyte. So thiazolidine dione is the PBA gamma activation. So its side effect is the weight gain. Another one is the inhibition of the sympathetic nervous system involved in the differentiation of the fibroblasts to the adipocyte. So propranolol is the inhibition of the sympathetic nervous system, and its side effect is weight gain. Adipocyte tissue expansion began to increase in size, hypertrophy, typically in the belly fat. Adipocyte expansion reached critical value through hypertrophy. It began the hyperplasia, occurs to increase the lipid storage capacity. And in case of the genetic environment and insulin resistant, adipocyte began the dysfunction and began the impaired hyperplasia, leading to the atopic fat distribution in the liver, pericardial area, visceral fat. In atopic fat distribution, metabolic risk factors are the intramuscular fat, fatty liver, visceral adipose tissue, and vascular risk factors are the perivascular fat, pericardial fat, myocardial steatosis. ဝါတိုင်းလည်းကျွန်တော်တို့ကဒီ unhealthy ဖြစ်တာမဟုတ်ပါဘူးဒီ subcutaneous fat တွေနည်းပြီးတော့ visceral fat တွေများနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့subcutaneous တွေများပြီးတော့ visceral fat တွေနည်းနေမယ်ဆိုတော့ဒါ metabolically healthy obesity လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီပိန်ပေမဲ့လည်းဒါ visceral fat တွေများနေမယ်ဝါပေမဲ့လည်း subcutaneous fat နည်းပြီးတော့ visceral fat တွေများနေဆိုရင်တော့ဒါ pathologic obesity ဖြစ်ပါတယ် Type of adipose tissue are the white adipose tissue is to lipid and release fatty acid for the cellular energy, and brown adipose tissue and beige adipose tissue are the control the thermogenesis with energy releasing. BAD expect the UCP1, which regulates energy expenditure, reduces adiposity, and protects from the diet-induced obesity. BAD is deficient in adult with obesity, and no side SARS area, no white adipose tissue, them are free fatty acid case on the palm, tranquilizing in a time, energy loaded cajaloshin, brown adipose tissue needed and top bare, low the memaro, adipose triglyceride lipase release a free fatty acid in circulation from triglyceride, and high the memaro or the hormone sensitive lipase hydrolyzed triglyceride to release free fatty acid in circulation, the energy balance go tainabare. Individuals with obesity have the low levels of hormone-sensitive lipase expression. I'm going to continue role of neurosignals in energy homeostasis. Pathway na kushiba, no OEC genic pathway ba. Ay maro the neuropeptide 1 AGPRP second order neuron နဲ့ကျွန်တော်တွားပြီးတော့သွားပါတယ်အဲ့မှာဒီ OEC genic pathway activation ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ increase food intake ဖြစ်မယ် increase energy expenditure ဖြစ်ပြီးတော့ weight gain ရပါတယ်နော် anorexia genic pathway ကတော့ POMC နဲ့ CART နဲ့ second pathway ကနေတွားပါတယ်သူကတော့ သူ activation ဖြစ်ပြီဆိုတော့ food intake နည်းမယ် energy expenditure များပြီးတော့ weight reduction ရပါတယ်နော် anorexia genic pathway ကကောင်းတယ် OEC genic pathway ကမကောင်းဘူး This pathway is the corticolembic system, hypothalamus neurons, and hindbrain are the three heavily interconnected brain regions that are involved in the controlling eating behavior with the brain-gut axis. Now, adipose tissue are leptin took there. Leptin are not the anorexia in the pathway go. Activate the cardiology, those appetite suppression, energy expenditure, myalabio, the weight reduction. Now, brain-gut axis hormone is the GLP1, CCK, B11 peptide, dialebe, and oxygen pathway go activate the bio, weight reduction yazibar. Other get hormone pide ghrelin. Ghrelin got oxygen pathway go activate load. I got appetite increase pide, increase energy, decrease energy expenditure bio, weight gain yabar. The leptin count ghrelin mago.
Role of leptin in energy balance. The adipocyte hormone leptin, which circulates at concentration proportional to the body fat mass, it plays a significant role in the relationship between the obesity and energy homeostasis. Adipocyte de mya ni mya palabalong leptin de mya la me. Amo hyperleptinemia ဖြစ်လာမယ်ပေါ့။ဒီ leptin ကကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့တဲ့ anorexigenic pathway ကို activate လုပ်တယ်။ weight reduction ရစေတယ်။ obesity pathway ကို inhibit လုပ်တယ်။ Now the genetic deficiency of leptin or its connect receptor due to the hormone imbalance contribute to the eating in the absence of energy demand or hunger, it becomes obesity. Leptin deficiency မှာဆိုရင်ကျွန်တော် obesity ရမယ်။ Now hyperleptinemia ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဒီနောက်ပိုင်း leptin resistant တွေဖြစ်လာမယ်။ Because adipocytes secrete leptin in a proportionate to the body fat content, the only way to raise plasma leptin levels to overcome tissue resistant to leptin is to become obese. So hyperleptinemia is the driving force for the obesity and is associated metabolic syndrome. Now စားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ ghrelin တွေထွက်လာမယ်စားမယ်စားပြီးသွားလို့ရှိရင်adipose tissue တွေ store လုပ်မယ်အဲ့ချိန်မှာ leptin တွေထွက်လာမယ်ထွက်လာလို့ရှိရင်ဆက်ကြိုက်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စားတော့ကိုရနိုင်မယ် Now ghrelin ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ anorexigenic pathway ကို activate လုပ်ပြီးတော့ဒီ anorexigenic pathway ကို inhibit လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါ weight gain ရမယ် adipose tissue mass များလာမယ် Genetic predisposition mutation in the leptin melanocortin pathway polygenic obesity and epigenetic disorder like Prader-Willi and Tempest syndrome played a major role in the pathogenesis of obesity. These are the monogenic mutations linked to the obesity. Role of serotonin have the anorexic effect and decreased food intake and weight reduction. Despite centrally acting serotonin having anorexigenic pathway, and serotonin is linked with the carbohydrate craving as carbohydrate, but not protein. Consumption leads to the serotonin production in brain. Hence, since individual crave carbohydrate has a way to improve their mood via the stimulation of serotonin secretion. Another are the dopamine and histamine, and their associated receptor activity are associated with satiety regulation. Serotonin inhibitor like the sertraline, fluoxetine reduce food intake and promote weight loss in some patients by increasing central serotonin concentration. That initially acting as the anorexigenic pathway, and SSRI are thought to cause a weight gain when used for more than 1 year by down regulating available serotonin receptor and increasing food intake and begin the weight gain. Peripheral serotonin blends the effect of the beta-adrenergic signaling in brown and beige adipocyte, reducing energy expenditure by these fat cells, and it also increases the lipid storage in white adipocyte and promote adipocyte differentiation by activating beta gamma, facilitate the lipid storage and suppress energy expenditure over time. It began the obesity. This is the last microbiota gut-brain axis. Bidirectional signaling within the gut-brain axis involves in the pathophysiology of obesity mediated by the metabolic, endocrine, neural, and immune system mechanism. In a standard microbiota can regulate metabolism, adiposity, homeostasis, energy balance, central appetite, and food reward signaling, which together have the crucial roles in obesity. Obesity associated microbiota after host energy harvesting, insulin resistant, leptin resistant, low short chain fatty acid, and it began the low grade gut inflammation and fat deposition and obesity. Meta-analysis of the human clinical trials concluded that obesity was associated with higher counts of the following, lower counts of the following microbiota. In summary, obesity pathogenesis involves two related but distinct processes: sustained positive energy balance between the energy intake and energy expenditure, and upward setting of the metabolic adaptation of the resetting of the body weight subpoint at the increased value. Initial weight loss triggers a series of physiological mechanisms to prevent excessive catabolism. This is known as the metabolic adaptation. Metabolic adaptation may reduce the daily energy expenditure and reduces resting metabolic rate. Adipose tissue hypertrophy and hyperplasia, as well as the their regulators, affect development of obesity. Adipose cytokines like the leptin play a critical role in the energy sensing, and any imbalance offset obesogenic and anorexigenic
genetic factors drive the pandemic of obesity. Ghrelin and serotonin also contribute to energy expenditure and fat storage, making them important targets for obesity therapy. These are the references, and thank you for your kind attention. Thank you, Xia, for your presentation. According to Agenda 5, I would like to invite Professor Siaji Nanaithon for the topic of obesity and its consequences. Good evening, all my teachers and my colleagues. Today I'm going to present the obesity and its consequences. As previously, Madhavansi clearly mentioned that the global obesity rate have increased exponentially in the recent decades. So people with the obesities began younger and younger. So the morbid obesity is increasing, and the health implications are only beginning of the beginning. So we have to see more and more implications in the future. As rate of the obesity rises, we are now more and more interested in its associated complication, as well as the greater understanding of the role it plays in the many diseases. So the complications associated with the adult obesity are overwhelming and became national healthcare systems, overwhelming the national healthcare systems in most of the countries. So here we can see the complications of the obesity from head to the bottom of our bodies. So many, and it is multi-organ and multifactorial complications through the anatomy and as well as the metabolic pathways. So it believed to be mediated by the inflammation and the gut microbiome changes. So obesity and its complications can have two pathways. The first is anatomical, as we all know, through the strain of the various body size and organs. These are the some examples like the obstructive sleep apnea in the respiratory system, and the osteoarthritis in the weight bearing joints because of the anatomical pathway. And another is the metabolic. It can exert the metabolic pathway through the hypertrophy of the adipocytes, producing the inflammatory through the tumor necrosis interleukin 1 and interleukin 6. So it can exert the cardiometabolic diseases and so many cancer in our body and prone to get the infection. So another pathway is a lipid-induced cellular insult through the insulin-resistant cardiovascular disease, NFLD, and the metabolic syndrome. So this diagrams clearly show the obesity is associated with the chronic low-grade inflammatory phenotypes. So in contrast to the acute inflammatory response in the cases of the injury and the acute infection and etc. So obesity have orchestrated by the metabolic cells in response to the excessive nutrients. So immune cells are the abundance in adipose tissues. Obesity induced activations of their inflammatory response causes changes in their number as well as their activity.
So this leads to the inflammation and the dysregulated immune system, which these changes can be seen as early as childhood. So this is a stage of the chronic low-grade inflammatory phenotype, like the autoimmune diseases. Most of the researchers believe it has been demonstrated that obesity is associated with the profound microbial changes. So gut microbes has impact on the host metabolism through the signaling pathway, the effect of the inflammation, fat deposition, and insulin resistance. So some researchers proved that transplanting the lean fecal microbiota in the obese individual, so it can demonstrate improvement in these insulin sensitivity and the microbial diversity. So in the obese patients, there will be the dysbiosis of the gut microbiota through the genetic factors as well as the environmental factor. If persons with the dysbiosis, and it can give the impact on the energy absorption, central appetite, impact on the fat storage, chronic inflammations, and also impact on the circadian rhythm. So let me move to the pathogenic consequence of the obesity, especially on the cardiometabolic, respiratory, musculoskeletal, and hepatic and fertility related. So here, this graph clearly shows the obesity and the burdens of the mortality. We can see the increased risk of all causes of mortality and cardiovascular mortality and the cancer mortality, especially if persons with the effect is more significant at the level of the above BMI 30. So here again the correlation between the obesity and cardiovascular risk. So the lighter area represent for the year free of the cardiovascular disease, and the darker area represent for the years with the cardiovascular disease. Clearly, the proportion is quite clear. It's the increase in the obese and the morbid obesity individual, and the left panels represent for the middle age, and the right panel represent for the women. So we can clearly see the effect in both sets. So there is the inverse correlations between the BMI and survival. So we can see the survival times clearly below the average, with the BMI, higher BMI, obese and the morbid obese. The obesity drives the cardiovascular disease through the metabolic syndrome. This all of us already know. The adipose tissue is the endocrine functions which play a role in the metabolic syndrome. So because of low level adiponectin, because of the adipose tissue dysfunction, with the combinations combined with the excessive secretions of the fatty acids and adipose tissue, it can induce the insulin resistance by inducing the glucose, affecting the glucose transpose. Here again, the obesity can give rise to the metabolic syndrome, like here, and then consequences like the type 2 diabetes, cardiovascular disease, and then increased mortality. This affects through the beta cell dysfunction because of glucolipotoxicity and then pro-inflammatory cytokines. So they can give rise to the beta cell demise. Here will be the hyperinsulinemia as well as hyperleptinemia. Both can affect
through the central sympathetic nervous system activations. And as a result, increased renal sympathetic nerve activity and can give rise to the hypertension, and combined with the metabolic syndrome, there will be the cardiovascular risk. There is the microvascular. Previously, I mentioned the macrovascular, and then now the microvascular complications in the diabetes and the obesity. The individual BMI more than 25 have men stands one that have HbA1c less than 7, and to that approximately to that have the HbA1c more than 7, and can give the microvascular complications, especially in individual with the A1c more than 7, range having the polyneuropathy, nephropathy, and the retinopathy. So the role of the adipocytokines contribute to the in the settings of the dyslipidemia metabolic syndrome. So adipose tissues secretes several bioactive mediators, what we call the adipokines, like the adiponectin, resistance, vinfastins. So all of the adipokines have a combined effect on the metabolic syndromes and the cardiovascular risk. So adiponectins, lower level of the adiponectins responsible for the pathology associated with the obesity and dyslipidemia. Resistance can give rise to the insulin resistant dyslipidemia, metabolic syndrome. So resistance is down-regulated by the PPAR modulators. So other adipocytokines include the RBP4, which affect on the insulin-resistant dyslipidemia metabolic syndrome, so involved in pathogenesis of the obesity. So visfatins, it had the insulin-mediated action. So it's plasma visfatins positively associated with the BMI. So the last is a leptins secreted from the adipose tissue. The adipose tissue is the main source of the leptins that play a role in satiety and the leptin resistance contribute to obesity and the arthrogenesis. So let's move to the musculoskeletal consequence. Unquestionably, obesity can affect on the musculoskeletal impact. So overweight obesity, we have comminuted fractures, more prone to get the fractures and more prone to get the fall. So here is the so many studies prove the overall higher BMI have the higher incidence of the orthopedic problems and the including the ankle fractures. If individuals BMI more than 30, this subset of the populations, there will be the increased odds ratio of the orthopedic consultations, and then there will be the ankle fracture incidence also increase. This graph clearly represented the more and more BMI. If we have more and more problems with the osteoarthritis. So pain during the 24-hour, more intense pain during last months, and then treatments for the pain due to the osteoarthritis. So obesity directly associated with the clinical consequence of the osteoarthritis, with the gradually dose-dependent relations by the increase in the BMI. So the more BMI we have, the more and more problems. This pictures represent for the
pathophysiology and mechanisms, the relationship between the osteoarthritis and obesity. Because of the mechanical overload, in addition to mechanical overload, we have a low synthesis of the HDL and the high TG and the free fatty acids and the oxidized low density lipoproteins, and there will be the impact on the bone marrow, and then there will be impact on the cartilage, synovium, and the subchondral bones. In addition to this, there will be the direct impact on the joint loading. So we have infrapatellar fat bed and more joint damage in the osteoarthritis mechanisms. So that is the summary of the obesity and obesity risk. We have problem with the pain in higher BMI. We have a problem, and we have reduced quality of life, and the fracture, more prone to get the fracture, lack of proper image, and last not the least, there will be the surgical complication, more complication in the obese patient. So this graph shown the more and more BMI, there will be the increased mortality, increased need for the ICU, increased needs for the mechanical ventilations in the post-operative period, and more thromboembolysis phenomenon in the obese patients. Obesity is an independent and moderate risk factors for the venous thromboembolism. And again, the risk for the infection during the post-operative period. More common in the obese patient, especially in the obese and the diabetic patients. So another subheadings in the hepatic complications. Approximately 90% of the nephrology patients have more than one component of the metabolic syndrome, and one that has the metabolic syndrome. So nephropathy is closely associated with the components of the metabolic syndrome, including obesity. This graph represents for the parallel pandemic. Here clearly we can see the China, Japan, and Korea, the more prevalence obesity. At the same time, the prevalence of nephrology is higher and higher. So parallel pandemic. That is the proportions of the obese patients and non-obese patients in the nephrology universe. So here we can see the nearly the same proportions and same distributions between the obese and the non-obese. In contrast to the nephrology universe, NASH universe clearly shown that more contributions from the obese patients. So the obese patients can complicated with the NASH. This figures is a picture so represent for the rough pathophysiology from the normal level to the NASH cirrhosis. Because of the adipose tissue, there will be the insulin resistant, increased lipolysis, and then so many adipose cytokines changes, and can lead to the second impact, and that impact on the hepatocytes. So from normal level to the change to the symbiosis, if we have another impact, these from symbiosis to the NASH, and then so on, finally patient might have the cirrhosis. And there is the obesity and decompensation. Because of the obese patient have the greater reservoir for the inflammatory response. So many
local and generalized inflammation, so it can increase the risk of the decomposition in the cirrhosis. So the cirrhosis patients, if patients has a high BMI, the risk of decomposition is higher than the low BMI. So this graph clearly shown again the obesity was associated with the significantly higher proportions of the clinical decomposition. See, when we follow the 59 months, so that is the subgroup of the, so p-value quite significant. So now let's move to the obesity and cancer. Here we can see in our body so many chances of the increased incidence of the cancer because of the obesity. We can see, so including the esophagus and then gynecological cancers, including liver, gallbladder, breast, so many cancer. So obesity and the HCC mortality amounts. In case of the hepatocellular carcinoma, in compare with the low BMI, the higher BMI individual have higher mortality. So we are clear, we can see. So obesity can also impact on the liver transplantation outcome because of the problems, the low graft to recipient ratio, poor graft function, and decreased graft survival. So in post-liver transplant period, the obesity can give so many problems. So now move to the respiratory systems related consequence. So obesity is very commonly associated with the obstructive sleep apnea. Through the two pathway. The first is a weight dependent because of the mechanical overload with the narrow airway. Patient might have a sleep apnea. So another pathway is a physiological dependent, so because of the increased sympathetic activity and the increased inflammation, and finally it can give rise to the sleep apnea. So here the studies, we clearly show the BMI is strongly associated with the elevated AHI in the certain ethnic. Here it is represent for the Asian peoples. So AHI means the apnea hyperapnea index. So the more AHI, the more likely to get the obstructive sleep apnea. So finally, the fertility-related consequence. In case of the female, because of the insulin resistance, and there will be the compensatory hyperinsulinemia in the obese person, increased androgen production, and they will inhibit the follicular development and prevent the ovulation, so associated with the polycystic ovary syndrome. So it can impact on the fertility of the female. So how about the male? There will be the chemoattractants and so many changes in our immune system in obese patients. So these can result on the cellular level changes like the impaired Sertoli cell function, disrupted spermatogenesis, and inhibitions of the sperm maturation, and changes also in the molecular level like the sperm DNA fragmentations. So finally, we have impaired sperm function, infertility, and the epigenetic inheritance. So that is my summary slide. And the global obesity rate has surged in the recent years and affecting individuals at younger age. So the more and more younger obese persons increasing globally, and including it has a health complication, multi-organ and multifactorial. So complications with the obesity overwhelm the national health systems of the so many countries, and not if it is not known,
and it will be in the future. So through the anatomical complication and through the metabolic issue. So obesity induces chronic low-level inflammation, CLIP, mediated through the metabolic cells, impacting immune system regulations and microbiome. Obesity exacerbates cardiovascular risk, as previously mentioned, musculoskeletal changes, and then liver problems, respiratory problems, and then fatality-related problems. It also contributes to the decreased life expectancy and the reduced quality of life. So not only the individual level, in addition to that, the economic pattern, because of the economic costs associated with the obesity and comparisons to health expenses, the loss of the productivity, and the impact on the societal infrastructure. So not only the physical impact, but also the psychological effect, like the obesity can lead to the mental health challenges, depression, anxiety, low self-esteem, and then exacerbating the same issue. So the prevention is the key to address the obesity by promoting the health eating habits, increasing the physical activity, advocating the supported environment, and fostering the policy that prioritize the public health. Thank you. Thank you, Siaji, for your presentation. According to Genesis, I would like to invite Dr. Ang Lang Bar for the topics of treatment of obesity. So science topic management of obesity ဖြစ်ပါကျွန်တော်ဒီ obesity ကိုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ allotted time မှာဘလို့မှကျွန်တော်ပြည့်စုံအောင်ပြောနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်ဒီ hepatology point of view ကနေပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီ management of obesity ကိုပြောမှာဖြစ်ပါဒါဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော် slide မှာလဲပေါ့နော် 80% of obesity patient ကကျွန်တော်တို့ fatty liver disease ရှိတာဖြစ်ပါဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် integrate လုပ်ပြီးတော့ပြောသွားမှာဖြစ်ပါ so we have nothing to disclose for the presentation and ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ NAFLD ပေါ့နော် NAFLD is a အားလုံးကျွန်တော်တို့သိတဲ့အတိုင်းပဲ is a systemic multi-system involvement ပေါ့နော် OSA ပါမယ် gallstone disease တွေပါမယ် type 2 diabetic sarcopenia CKD OA and cardiovascular disease and cancer related such as HCC stomach pancreas lungs and colorectal cancer and also polycystic ovarian syndrome and that's why we need a integrated model of care ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ multidisciplinary approach သွားမှပဲကျွန်တော်တို့ဒီလူနာတွေကပြည့်စုံမှာဖြစ်ပါ so hepatologists endocrinologists nutritionists and cardiovascular reduction is essential for management of dyslipidemia diabetic hypertension smoking cessation antiplatelet therapy and screen and treat to other comorbid conditions like OSA PCOS and degenerative joint disease and integrated weight loss center တွေရှိဖို့လိုပါတယ် and glycemic control and prevention of HCC and other cancer-related conditions. ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ primary care level or ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ endocrinology clinic or GI clinic and obesity clinic တွေမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ NAFLD ကို screen လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးတဲ့ at risk population ပေါ့ fibrosis ရှိတဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့အဓိကသိဖို့ဖြစ်ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ step 3မှာဆိုရင်ဒါ non invasive testing ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဒါ risk factor ရှိတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော်တို့လွယ်ဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ fit for scoring နဲ့တွက်လိုက်တယ်ပေါ့နော်တွက်လိုက်လို့ဒါ more than 1.3 ဆိုရင်ဒါကျွန်တော် intermediate risk လို့သတ်မှတ်တယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့အဆင်ပြေတယ်ဆိုရင် liver stiffness measurement ပေါ့နော် by means of VCTE ပေါ့ကျွန်တော် fibroscan နဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ risk stratify လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ကျွန်တော်တို့အောက်တစ်ခုကတော့ MRE တို့ ELF တို့တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာမရနိုင်ဘူးပေါ့ဒါကြောင့်မလို့လွယ်တာတော့ကျွန်တော်တို့ fit for score ရ fibroscan နဲ့ကျွန်တော်တို့ at risk
ကိုရှာဖို့လိုပါဒါတော့ကျွန်တော် fit for ကတော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ is online calculator နဲ့အလွယ်တကူတွက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒါတော့ fibroscan နဲ့အလွယ်တကူရိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော် fibrosis ကအရေးကြီးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ liver fibrosis ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင် risk for advanced outcome ပေါ့နော် in terms of severe liver disease and liver related mortality ကိုကျွန်တော်တိတိကျကျများရဲဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ fibrosis ကိုကျွန်တော် regress လုပ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ patient ရဲ့ clinical outcomes တွေကကောင်းလာမယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် NAFLD မှာ who are the at risk for NAFLD ပေါ့ diabetic ရှိတဲ့လူကျွန်တော် obesity ရှိတဲ့လူ dyslipidemia ရှိတဲ့ metabolic syndrome တွေရှိတယ် PCOS ရှိတဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့ at risk population လို့သတ်မှတ်ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးထွက်တဲ့ American guideline မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်nomenclature ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့အသစ်ပြောင်းသွားပြီပေါ့နော် NAFLD မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော် steatotic liver disease ပေါ့နော်ဒီလိုတွေမှာကျွန်တော်တို့ cardiometabolic criteria ပေါ့ any of the following condition ပေါ့နော် overweight ရှိတယ်ပေါ့ကျွန်တော် Asian မှာဆိုရင်တော့ BMI more than 23နဲ့ဖြတ်ပါ insulin resistant ရှိတယ် pre-diabetic ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ fasting blood sugar more than 100ကျော်မယ် 2HBP ကကျွန်တော်တို့ဒါ140ကျော်မယ်ပေါ့နော် A1C က 5.7 ရှိတယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော် diabetic pre-diabetic or ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် diabetic medication တွေတောင်းနေတဲ့လူတွေပေါ့နော်နောက်က blood pressure ကကျွန်တော် more than 130-85 ပေါ့နော် millimeter mercury ရှိတယ် and also treatment ယူနေတဲ့လူတွေဆိုရင်လည်းဒါ risk အနေနဲ့သတ်မှတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် plasma triglyceride level more than 150ကျော်ရပေါ့နော် HDL ကျွန်တော်တို့အမျိုးသားတွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်40အောက်မှာရှိနေဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော် at risk population ပေါ့အဲ့တော့ဒီလူတွေက other causes of steatosis ရှိလားပေါ့ for example alcohol consumption ရှိလားပေါ့မရှိဘူးဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့က MASLD ပေါ့နော် MASLD ပေါ့ metabolic dysfunction associated steatotic liver disease လို့ဒါကျွန်တော်တို့ diagnosis လုပ်လို့ရပါတယ်ဒီ risk factor တွေကကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့ metabolic risk factor တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ by this definition ကကျွန်တော်တို့ကဒီ NAFLD diagnosis မှာကျွန်တော်တို့က metabolic syndrome ကိုဒါအခုမှစပြီးတော့မှ integrated လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ NAFLD treatment တွေကိုယူတဲ့အခါမှာ management of obesity diabetic hypertension dyslipidemia ကျွန်တော် management လုပ်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ဒီပိုင်းနဲ့ we can prevent the cardiovascular risk factor and cardiovascular disease and we can prevent the liver cirrhosis ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ management of obesity is a management of the fatty liver disease လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ treatment တွေပေးတဲ့အခါမှာ we have to aware of the obesogenic medication ပေါ့နော် for example insulin sulfonylurea ကျွန်တော် pioglitazone ပေါ့ဒါတွေကကျွန်တော် weight gain ရတဲ့ medication တွေကိုကျွန်တော်တို့ aware လုပ်ဖို့လိုပါတယ် and also the hypertensive medication ပေါ့နော် beta blocker such as atenolol metoprolol propranolol ပေါ့နော် so ကျွန်တော်ဒါ overweight ရှိတဲ့ patient တွေမှာကျွန်တော် beta blocker ပေးဖို့လိုတယ်ဆိုရင်တော့ weight neutral ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် carvedilol ကိုစဉ်းစားဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် and also obesogenic medication ပေါ့နော်ခုနကကျွန်တော်တို့ဆရာမြောက်ရှန်ပြောတဲ့မှာလည်း SSRI တွေပါတယ်ပေါ့နော် SSRI တွေကဒါကျွန်တော် serotonin က appetite ကိုကျတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်မှာကျွန်တော် rebound နဲ့ weight gain ရနိုင်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် antihistamine တွေပါမယ်ကျွန်တော် antipsychotic တွေနော် contraceptive pills တွေ corticosteroid တွေ hypnotics and opiate medication တွေက they are the obesogenic medication ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ approach ကဘာနဲ့သွားမလဲပေါ့နော် healthy lifestyle physical activity behavioral modification pharmacologic therapy bariatric surgery ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ weight loss ကကျွန်တော် 5 to 10% total weight in 6 months ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒါ is a satisfactory management လို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် approach ကတော့step by approach ပေါ့နော်ပထမဆုံးတော့ lifestyle modification လုပ်မယ်တကယ်လို့မရဘူးပေါ့နော် difficult lifestyle modification ရှိရဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့ anti obesity medication တွေကိုဒါထည့်ဖို့လိုနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် lifestyle modification လုပ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ weight က regain ပြန်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ anti obesity medication တွေဒါပြန်ပြီးထည့်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဇာကြီးဦးနိုင်ထုံးပြောသွားတဲ့ဒါ obesity related complication တွေရှိပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ anti obesity medication တွေဒါကျွန်တော်တို့ထည့်လို့ရပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် guideline တွေကကျွန်တော်ဘယ်ချိန်မှာတစ်ခါတလေ practical point အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှားရဖို့ရခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ချိန်မှာ practical point အနေနဲ့ကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ BMI more than 30 or ဒါမှမဟုတ် more than 37 with comorbid condition ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော် anti obesity medication ကိုကျွန်တော်စဉ်းစားမယ်နောက်တကယ်လို့ on obesity medication မှာကျွန်တော် response ရှိတယ်ပေါ့နော် more than 5% total body weight loss ရှိရဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ပေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မပေးခင်မှာကျွန်တော် weight က stabilize ဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဒါမှကျွန်တော်ပေးတဲ့ medication ကဒါအဆင်ပြေတယ်မပြေဘူးဆိုတာကျွန်တော် interpret လုပ်လို့ရမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့
weight က plateau ဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ another add-on medication ထည့်ဖို့လိုရပါတော့ and also ကျွန်တော်တို့က patient ကို is long term medication ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒါငကိုတွေကစပြီးတော့ပြောဖို့လိုပဲဒါမှကျွန်တော်တို့ compliance ကောင်းမှာဖြစ်ပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ American ALCT နဲ့ဒီ American Association for Clinical Endocrine joint statement joint guideline ဖြစ်ပါဒါကတော့ကျွန်တော် NAFLD မှာကျွန်တော် weight loss ကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ management guideline ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အလွယ်ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါ component structural weight loss program ပေါ့နော် by means of diet restriction exercise and FDA approved medication followed by pediatric surgery ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် lifestyle modification ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲပေါ့ diet အနေနဲ့တော့ကျွန်တော် evidence based အဖြစ်ဆုံးကတော့ကျွန်တော် Mediterranean diet pattern ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာတော့ vegetables တွေပါမယ် fruits တွေပါမယ် and sweetened cereal rich fiber တွေပါမယ် nuts တွေပါမယ် fish or white meat တွေပါမယ် olive oil တွေပါမယ်ပေါ့နော် lifestyle ကျွန်တော် Mediterranean diet မှာဆိုရင်ဒါ simple sugar တွေကို limit လုပ်မယ် processed red meat တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒါကျွန်တော် limit လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ Mediterranean diet မှာကျွန်တော်တို့ evidence ကတော့ပါလဲဆိုတော့ reduce the intrahepatic steatosis and improve the insulin sensitivity and it can reduce the mortality ဖြစ်ပါဒါတော့ကျွန်တော် Mediterranean diet pyramid ပေါ့နော်ကျွန်တော်အောက်ခြေကတော့ဒါအများကြီးစားလို့ရတယ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့အပေါ်မှာကျွန်တော်ရောက်တဲ့အခါမှာ sweet တွေကဒါကျွန်တော်တို့ limit လုပ်တာဒါ diet pyramid pattern ဖြစ်ပါဒါတွေကကျွန်တော်တို့ local relevance ကတော့တိတ်မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဒီ Mediterranean pattern ကိုပြောတဲ့အခါမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးကတော့နောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ practice မှာလည်းဒီပုံစံလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒါလူနာ education ပေးပါ Harvard University ကထုတ်ထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ healthy eating plate ပေါ့နော်ဒါကကျွန်တော်တို့ဒါလေးပုံတစ်ပုံကတော့ဒါ gains တွေ weight gains တွေပါမယ် whole grains တွေပါမယ်ပေါ့နော်ဥပမာဒါကျွန်တော်ထမင်းပေါ့နော်ထမင်းကဒါလေးပုံတစ်ပုံလည်းပါမယ် protein ကဒါ another one portion က protein ပေါ့နော် and half portion က vegetables တွေ fruits တွေဒါကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းကျွန်တော်တို့စားခိုင်းပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟို drink အနေနဲ့ကတော့ဒါကျွန်တော် coffee tea ဒါအကုန်တောက်လို့ရတယ်ဒါ little no sugar ဒါဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်ဥပမာ dairy product တွေကိုဒါကျွန်တော်တို့ဒါတရက်ကို no တော့ပေါ့ဒါတရက်ကိုတစ်ခွက်နှစ်ခွက်ပေါ့နော် juice တွေဒါကျွန်တော်တို့တောက်လို့ရတယ်နောက် avoid sugary drinks ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ healthy wines ကတော့ဒါကျွန်တော် cooking wines တွေပေါ့နော်ဒါတော့ဘာပဲဖြစ်နေတာကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် healthy ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒါရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Mediterranean diet ကိုကျွန်တော် evidence အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Mediterranean diet မှာကျွန်တော် liver stiffness တွေကကျသွားတယ် hormone insulin resistance ကိုကျွန်တော်တို့ကောင်းစေတယ် liver fat index ကလည်းကျွန်တော်တိတိကျကျကျတယ်ဆိုတော့တွေ့ရပါဘောနော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော် low carb diet ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော် low carb diet စားခြင်းအပြင်ဒါကျွန်တော်တို့NAFLD population မှာဆိုလို့ရှိရင် significant reductions of intrahepatic lipid content တွေတိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတော့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ liver inflammatory markers တွေဖြစ်တဲ့ ALT AST DGT ကတော့ no significant reduction ပေါ့နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီ diet pattern တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ improve ဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ liver fat content တွေကတိတိကျကျကျွန်တော်ကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒါခုနဆရာမြောင်ရှာပြောတဲ့ထဲမှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် fructose sucrose ဒီ beverage တွေမှာသုံးတဲ့အခါမှာဒီလိုတွေကဒီ fructose နဲ့ sucrose ကပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ de novo lipogenesis ကပို့ပြီးတော့များစေတယ် intrahepatic ဟိုကျွန်တော် fat contents ကပို့ပြီးများတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကောင်း recommend လုပ်တာတော့ coffee ပေါ့နော် coffee can reduce the liver fibrosis and inflammation ပေါ့နော် so it's a protective ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ high fat ဟိုဒါ avoid လုပ်ရမယ် high sugar high fat ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ avoid လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် all types of coffee ပေါ့ကျွန်တော် decaf ပဲဖြစ်ဖြစ် instant ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါ ground coffee ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါကျွန်တော်တို့ benefit ရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ exercise ပေါ့နော် exercise မှာကျွန်တော်တို့ physical activity မှာ light moderate vigorous intensity ဆိုပြီးဒါရှိပါတယ်ဒါတွေကတော့သူ့ရဲ့ metabolic equivalence ကိုကြည့်ပြီးတော့မှဒါပဲကတော့low light intensity ပဲကတော့ moderate intensity ပါဥပမာဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် walking ပေါ့နော်လမ်းလျှောက်တာသူရဲ့ speed ကတော့ 4.8 km per hour or ကျွန်တော် 3.0 mile per hour ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ moderate intensity ထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်နောက် jogging ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ vigorous intensity exercise ထဲမှာပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာတွေကိုဘာ recommend လုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတော့အလွယ်ဆုံးခက်သွက်သွက်လေးပေါ့နော်လူနာကိုလမ်းလျှောက်ခိုင်းတယ်တစ်ပတ်ကိုအနည်းဆုံး9ရက်ပေါ့နော်ဟိုတစ်ရက်ကိုအနည်းဆုံး9ရက်ပဲပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့150 minutes per week ဆိုတာဒီလောက် recommend လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့လမ်းလျှောက်ခက်သွက်သွက်လေးလမ်းလျှောက်ရုံပဲကျွန်တော်တို့ recommend လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လမ်းလျှောက်ခြင်းအပြင် liver fat တွေကကျွန်တော်တိတိကျကျကျတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် liver inflammation တွေကဒါတိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်ဒီ in terms ကျွန်တော်ဒီဟို age of the AI ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော် smartphone တွေရှိတယ် application တွေရှိတယ်ပေါ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့ဒါ monitor လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် benefits တွေရှိတယ် concern တွေရှိတယ်ပေါ့ဒါလွယ်လွယ်တကူ
ဒါကျွန်တော် download ဆွဲလို့ရတယ်ဒါကျွန်တော် course ကလည်းချို free ရတဲ့ application တွေရှိတယ်ဒါ evidence တင်တဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ remind လုပ်မယ် prompt လာမယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တစ်ခါတည်းမှာပဲကျွန်တော် everyday practice မှာကျွန်တော်တစ်ခါတည်းအလွယ်တကူသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပြဿနာကတော့ကိုယ့်ဘက်ကို report တက်ဖြစ်တာဖြစ်တော့ငါဒီနေ့တော့လမ်းလျှောက်တာ15မိနစ်လျှောက်ပြီးမှနိုင်ခွဲလို့ရေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ report ကကောင်းရင်လည်းကောင်းမယ်ပေါ့နော်ဒါက in terms of data safety privacy and transparency ပေါ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဖို့လိုပါတယ်နောက်တော့ကျွန်တော် weight loss goal ပေါ့နော်အဲ့တော့ weight loss ဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့တဲ့ liver enzyme တွေက improve ဖြစ်လာတဲ့ hepatic cirrhosis ကိုကျွန်တော်တို့တက်တာစီတယ်ပေါ့နော်အဲဒီမှာကျွန်တော် block weight loss ဖြစ်ရမလဲပေါ့အဲ့တော့အများဖြင့်ကျွန်တော် diabetic condition တွေ hypertensive condition တွေနောက် hyperlipidemia တွေမှာကျွန်တော်တို့ 5% weight loss ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ significant ဖြစ်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ 5% weight loss ဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ lipid HDL cholesterol တွေကတက်လာတယ်ပေါ့နော် triglyceride level က40 mg per deciliter ကြီးကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ NAFLD population မှာဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့ weight loss က more than 10% ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် liver fibrosis က 45% ဒီကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့လူနာတွေကမေးတတ်တယ်ပေါ့နော် weight ချပါ weight ချရဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အသေး6တာပြန်ကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောရဆရာဆိုဘယ်လောက်ထိကောင်းမလဲပေါ့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် 45% ဒီကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်လူနာကို encourage လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ more than 7% weight loss ဆိုရင်တော့ဒါ inflammation ပေါ့နော် NASH resolution ကကျွန်တော်တိတိကျကျကျသွားတယ်။ ballooning liver inflammation တွေကကျွန်တော် more than 5% ဆိုရင်ဒါကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် obesity လို့ပြောရမယ်လေ there is a population of lean NAFLD ပေါ့နော်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ Asian population မှာကျွန်တော် PNPLA3 LEO mutation ကဒါဒီလူတွေမှာကျွန်တော် lean NAFLD population ရှိပါတယ်။အဲကျွန်တော် weight loss ပေါ့နော် weight management မှာကျွန်တော် anti obesity approach မှာ FDA proven medication တွေရှိတယ်မရဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော် bariatric surgery ပေါ့နော်ဒါတွေလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် these are the FDA proven medication တွေပေါ့ orlistat like Zytrin phentermine and topiramate nitrazole liraglutide semaglutide and tirzepatide ပေါ့ဒါကျွန်တော် orlistat ဆိုရင်ဒါ nearly 2000 လောက်ကြာတာကျွန်တော် FDA approve လုပ်တာလေပေါ့နော် lipase inhibitor and it's a block the 30% absorption of dietary fat ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ခုနဆရာမြောက်ရှင်ပြောတဲ့ထဲမှာလည်းကျွန်တော်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကကျွန်တော် hypothetical neuro not only the centrally acting mechanism ပေါ့ဒါကျွန်တော်ဒီမှာ liraglutide ဆိုလို့ရှိရင် GLP-1 receptor agonist ဆိုရင်ဒါ intestine မှာလည်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့ liver မှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော် and not only the hypothalamus ပေါ့ကျွန်တော်ဒီမှာ orlistat ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ intestine မှာကျွန်တော် fat absorption ကိုဒါပိတ်တဲ့ဆေးတွေဖြစ်ပါတယ်this သူ့ class ကိုပြန်ပြီးခွဲမယ်ဆိုရင် appetite suppressant တွေရှိမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် phentermine တို့ topiramate တို့ phentermine topiramate and ကျွန်တော် dexphentermine ဒါတွေကကျွန်တော် appetite ကို suppress လုပ်တာနော် craving ကိုတက်တာတဲ့ဆေးတွေကဒါ bupropion nitrazone bupropion ပေါ့နော်နောက် gut ကို motility ကိုနည်းစေတဲ့ဆေးတွေကဒါကျွန်တော် GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော်နောက် insulin ကျွန်တော် resistance ကို improve ဖြစ်စေတာ metformin absorption ကိုနည်းစေတာကျွန်တော် orlistat ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်ဒီနေ့ကတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီ slow cat emptying ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် GLP-1 receptor နဲ့ကျွန်တော်ဒီ orlistat ကိုပဲအဓိက mention လုပ်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် GLP-1 ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ is a extremely effective weight loss medication ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ once daily ဒါထိုးရမယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ compare to placebo ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော် body weight ရဲ့ဒါ nearly 10% body weight reduction ရတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်weight loss မှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒါ different dosage ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့more than 5% weight loss က 63% ရှိတယ် 10% weight loss က 33% ရှိတယ် more than 50% weight loss ကကျွန်တော် 40% ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့နာသာကျွန်တော် weekly semaglutide ပေါ်လာတယ်ဒီမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော် nearly 60% weight reduction ရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ရှိမှလည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒါဒီ diabetic PPS တွေအတွက်ဒါဒီဟာတွေကဝယ်လို့မလွယ်တော့တဲ့ဒီဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နီနာထိုင်းလန်မှာဆိုလည်းဒီ Ozempic ကကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမှဝယ်လို့မရတော့ဘူးပေါ့နော်အော်ဒီ GLP-1 တွေကပါတယ် not only the centrally acting ပေါ့နော် and also for multi ကျွန်တော်တို့ဒီ system ပေါ့နော် liver မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ gluconeogenesis ကိုကြားစေတယ် liver steatosis ကိုတက်တာစေတယ်and now intestine မှာဆိုရင်ကျွန်တော် gastric emptying ကိုကြားစေတယ် gastric motility ကိုကြားစေတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်သူ့ရဲ့ side effect တွေကကျွန်တော်တို့ဒါကျွန်တော် nausea ရှိမယ် vomiting ရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါသူ့ရဲ့ဒီ adverse reaction တွေပေါ့နောက် brain မှာဆိုကျွန်တော် food craving ကိုတက်တာစေတယ်ပေါ့နော် reward behavior နဲ့ palatability ကိုကြားစေတယ်ဒါမှမဟုတ်သူကစားခြင်းစိတ်တွေကကြားသွားတယ်ပေါ့နော်
muscle မှာဆိုရင် insulin sensitivity ကိုကောင်းစေတယ် pancreas မှာဆိုရင်ကျွန်တော် insulin secretion ကိုကောင်းစေတယ် beta cell survival ကိုကောင်းစေတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် GLP-1 receptor agonist ကျွန်တော် glycemic control ပေါ့နော်ဒီမှာသုံးတယ် weight loss medication တွေမှာသုံးတယ် cardiovascular organ တွေကိုလည်းကျွန်တော် improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ GLP-1 receptor မှာကျွန်တော်နောက်ဆုံးမှာတော့ဒါ is a dose dependent dose matter ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါ obesity မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် 2.4 mg ဒီထိုးမှသူကဒီကျွန်တော် more than 10% weight reduction ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် cardiovascular organ တွေကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် non fatal ischemic stroke နဲ့ myocardial infarct risk တွေကဒါ semaglutide အုပ်စုတွေမှာကျွန်တော်တိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်these are the different GLP-1 receptor agonists ပေါ့နော် liraglutide ဆိုကျွန်တော် Saxenda ပေါ့နော် Victoza ကတော့ဒါ diabetic နဲ့သုံးတာ Saxenda ကတော့ကျွန်တော် weight loss နဲ့သုံးတာပေါ့နော်ဒါ once weekly ကျွန်တော် Ozempic ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ semaglutide ပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနကကျွန်တော် dose dependent dose matter ဖြစ်တဲ့ 2.4 mg ဒီထိုးဖို့အတွက်ကြတော့ကျွန်တော် Ozempic ကအများဆုံးဒီကောင်ဆိုရင်တော့ 1 mg ဒီပဲထိုးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒါဒီ Novo ကနေပြီးတော့နာ Wegovy ဆိုတဲ့ brand နဲ့ဒါကျွန်တော် obesity မှာသုံးပါနောက်တစ်ခုကကျွန်တော် paste တွေပေါ့နော် Ribelset ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့ဒါ diabetic မှာဆိုရင်ဒါ oral semaglutide ပေါ့နော်ဒါတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ is on the horizon ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ obesity မှာသုံးတာကတော့50 mg ဒီဒါပါပါပဲပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ weight reduction ကတော့ 15% weight reduction ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါတော့ different types of ဒီကျွန်တော်တို့ GLP-1 receptor agonist တွေပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော် skip လုပ်လိုက်ပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ another dual ပေါ့နော် GLP-1 နဲ့ GIP receptor agonist ပေါ့နော် tirzepatide ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ Mounjaro အနေနဲ့ဒါရှိပါဒီမှာဒီ Surmount trial ဆိုမှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့ nearly 22% weight reduction ပေါ့နော် compared to placebo and different doses ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူက50 mg ဒီဒါသုံးထားရဲဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီOrlistat ပေါ့နော်အဲ့တော့ Orlistat ကကျွန်တော်တို့ဒါ2000လောက်ထဲရတာကျွန်တော်ဆရာကြီးတို့လည်းအများကြီးပြောတာပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ real world evidence study ဖြစ်တဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ Zytrin နဲ့ Zytrin အားပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Orlistat နဲ့ Resveratrol ပါတဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ compare လုပ်တဲ့ study လေးကိုကျွန်တော် present လုပ်ချင်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ 4 center ပေါ့နော် across the ရန်ကုန်ပေါ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ 4 PI ကတော့ကျွန်တော်ဆရာကြီးခမောင်ကြီးရဲ့ဆရာကြီးခမောင်ဝင်းရဲ့ကျွန်တော်ဆရာကြီးဦးကျော်စိုးထွန်းရဲ့ဆရာဦးသိန်းဆွေလက်ဒါတော့ PI 4ယောက်လုပ်ပြီးတော့ဒါလုပ်ထားတဲ့ study တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော် 1:1 ratio နဲ့ဒါ Orlistat ရဲ့ကျွန်တော်တို့ Orlistat plus Resveratrol ပေါ့နော် by means of Zytrin အားပေါ့ဒါလေးကျွန်တော်တို့ compare လုပ်တယ်ပေါ့နော် primary outcome နေတော့ကျွန်တော် weight reduction and ကျွန်တော်တို့ 5% weight loss ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်3လပေးမယ်ပေါ့နော် 5% weight loss ဘယ်လောက်ရှိလဲကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်နောက် secondary endpoint နေတော့ကျွန်တော်တို့ fibroscan မှာကို control attenuation parameter ဘယ်လောက်ထိကျသွားလဲ liver stiffness ဘယ်လောက်ထိကျသွားလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ကြည့်ပါအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ more than 80% ကကျွန်တော်တို့ 5% weight loss ကျွန်တော်တို့ achieve ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ Zytrin အားပေါ့နော်ဒီ OR အုပ်စုကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့3.3 kg weight reduction ကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော် liver fat မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒါဒီ Zytrin အားအုပ်စုကကျွန်တော်တို့ဒီ baseline နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ control attenuation parameter တော်တော်တိတိကျကျကျသွားတယ်ဆိုတာဒါတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် liver stiffness ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဟိုအစာတွေကတိတ် liver fibrosis များတဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့ study တွေမှာတိတ်မပါတဲ့အတွက်ဒါ numerical value ရတိတ်တော့ကျွန်တော်တို့ significant မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်နောက်ကကျွန်တော် transient elastography ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် steatosis population ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ baseline ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဟို Zytrin အားအုပ်စုကကျွန်တော်တို့3လပေးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီS0 အုပ်စုက proportion ကတိတိကျကျများလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်။ Now S3 ပေါ့နော် steatosis grade 3အုပ်စုကကျွန်တော်တို့ after ကျွန်တော်12 week မှာဆိုရင်တိတိကျကျနည်းသွားတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။နောက်ကျွန်တော် subgroup analysis ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာလည်း obese patient with steatosis ပေါ့နော်ဒီလူတွေကကျွန်တော်တို့ Zytrin အားအုပ်စုကပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။ fibrosis အုပ်စုမှာလည်းဒါ Zytrin အားပို့ပြီးတော့ favorable ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ conclusion ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ adding to the Resveratrol ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ synergistic effect ပေါ့နော် in weight loss and liver function improvement ကောင်းနေဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော် subgroup analysis မှာလည်း steatosis က improve ဖြစ်လာတယ် fibrosis တွေကလည်း improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဆေးတွေကခုနကပြောတဲ့ by means of more than 5% weight reduction ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဟိုဒါ response ရှိတယ်လို့သတ်မှတ်တယ်ပေါ့ဒီလိုလေးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့ follow up
ဒါတစ်လနေမှာပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတော့follow up အဆင်ပြေတယ်ဆိုရင်ဒါ continue လုပ်မယ်ပေါ့နော်နောက်တကယ်လို့မရဘူးပေါ့နော် weight reduction မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ consider to change ပေါ့နော်ဒါ another anti obesity medication ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြဿနာကတော့ကျွန်တော်ဆေးရက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် discontinuation ရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါ weight ကျွန်တော် weight regain ကတော့ဒါကျွန်တော် is universal ပဲပေါ့နော်ဒီမှာပဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ခုနဒီကျွန်တော် GLP-1 receptor agonist တွေကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော် randomization ပေးပြီးတော့ဒါ56ပတ်ပေါ့နော်ဒါနောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆေးကိုစပြီးရက်လိုက်တဲ့ခါမှာဒီ liraglutide အုပ်စုကပြန်ပြီးတော့ baseline တက်ကိုပို့ပြီးတော့ weight တက်လာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရအောင်ပေါ့နော်နောက်ကကျွန်တော်တို့ဒီ surgery approach ပေါ့နော်ကျွန်တော် bariatric surgery ကလည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင် lifestyle modification root and wine and sleep gastrectomy ပေါ့ဒါ sleep gastrectomy ကတော့ဒါအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ nephrology population မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ liver fibrosis တွေကပို့ပြီးတော့ဒါ resolution ကကောင်းစေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ improvement of liver fibrosis ကလည်းဒါ more than one stage improvement ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အကောင်းဆုံးကတော့ကျွန်တော် sleep gastrectomy ဖြစ်ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်အားလုံးခုန present လုပ်တဲ့ data တွေကိုအကုန်လုံးပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ more than 25% weight reduction ကတော့ဒါ sleep gastrectomy ပေါ့နော် followed by semaglutide ပေါ့နော် and ကျွန်တော် orlistat ကလည်း is a favorable drug ပေါ့နော် more than 5% weight reduction ရတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ NAFLD မှာရောပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ update present လုပ်ချင်တဲ့ data လေးတွေရှိပါကျွန်တော်တို့သိသလောက်ကတော့အားလုံးကတော့ဒါ vitamin E နဲ့ pioglitazone ကကျွန်တော် NASH မှာဒါ recommended drug therapy ဒီနှစ်ခုပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနောက်ပိုင်းတွေမှာခုနကကျွန်တော်ပြောလာတဲ့ metabolic ဒီ condition တွေမှာကျွန်တော်တို့ဒီပေးလာတဲ့ခါမှာ ASD guideline ကတော့ဒီကျွန်တော် diabetic ကိုကုတဲ့ဆေးတွေကဒါ NAFLD မှာပို့ပြီးတော့ potential benefit ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီဆေးတွေကိုကျွန်တော်တို့က fatty liver မှာကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ဒါပြောလာပါတယ်ပေါ့နော် for example ကျွန်တော် liraglutide တို့ semaglutide တို့ tirzepatide တို့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် SGLT2 inhibitor ဒီဆေးတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ NAFLD ရဲ့ treatment အနေနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ consider လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ potential therapeutic target for NASH မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကကျွန်တော်တို့ metabolism ကျွန်တော် steatosis liver ကျွန်တော် cell stress and apoptotic inflammation fibrosis remodeling lead to the cirrhosis အဲ့တော့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကတားနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဆေးတွေကိုကျွန်တော်ကောင်းတယ်လို့သတ်မှတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆေးတစ်ခုကကျွန်တော် NAFLD NASH မှာဘယ်ဆေးကကျွန်တော်တို့ကောင်းတယ် approve ဖြစ်မယ်မဖြစ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်တို့ parameter တစ်ခုနဲ့ဆုံးဖြတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဆေးတစ်ခုက NASH resolution ရလားဒါမှမဟုတ် fibrosis improvement ဖြစ်လားအဲ့နှစ်ခုလုံးဒါမှမဟုတ်နှစ်ခုရဲ့တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့ကဒီဆေးကိုဒါကျွန်တော် approve လုပ်ဖို့စဉ်းစားမယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ pipeline မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒါဆေးတွေကကျွန်တော်နောက်ပိုင်းတွေမှာအများကြီးလာဖို့ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ fail ဖြစ်တဲ့ဆေးတွေလည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးရှိတယ်ဒီမှာဆိုရင် obeticholic acid တို့ elafibranor တို့နောက် sysinivirol တို့ amarcor ဒါဆိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ suspend လုပ်ထားတဲ့ဆေးတွေလည်းအများကြီးရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် FX receptor agonist ပေါ့နော် obeticholic acid ဆိုလို့ရှိရင်သူကကျွန်တော်တို့ဒီFX မှာကျွန်တော်တို့ CYP7A မှာကျွန်တော်ဒီ bile acid synthesis ကိုကျွန်တော်တို့ပိတ်တာပေါ့နော်ပိတ်တော့သူရဲ့မကောင်းတဲ့ချက်ကတော့ cholesterol များနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့de novo lipogenesis ကိုနည်းစေတယ်နောက် stellate cell activation ကိုနည်းစေတယ်တော့ကျွန်တော် inflammation ကိုတက်တာစေတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ study ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီကျွန်တော် obeticholic acid ကကျွန်တော်တို့ NASH fibrosis improvement ကကျွန်တော်တို့ဒါ placebo နဲ့ရှင်လိုက်ရင်ပိုပြီးကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ 23% ကကျွန်တော် fibrosis က improve ဖြစ်လာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ဒီ regenerate trial မှာဒီထွက်လာပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် fibrosis ကို improve ဖြစ်စေရတော့လောလောဆယ်ကျွန်တော်ဒီဆေးတစ်မျိုးပဲရှိသေးတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ pan PBR receptor ကျွန်တော်တို့ဒီ ligand စီပေါ့နော် lanifibranor ဆိုကျွန်တော် pan ကိုကျွန်တော် alpha ရော delta ရောကျွန်တော် gamma ရောသူကသွားပြီးတော့ကောင်းစေတယ်ပေါ့ဥပမာ alpha ဆိုရင် steatosis ကိုကျွန်တော်တို့နည်းစေတယ် by means of delta ဆိုရင် inflammation ကိုတက်တာစေတယ် by means of gamma ဆိုရင် fibrosis ကိုကျွန်တော်တို့တက်တာစေတယ်ပေါ့ဒီမှာကျွန်တော် native trial မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် primary endpoint ဖြစ်တဲ့ဒါ liver inflammation ကိုဒါ more than dose dependent ပေါ့နော် more than ကျွန်တော်1200 mg မှာဒါ nearly 50% ကကျွန်တော်တို့ဒါ liver activity score ကိုတက်တာစေတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ secondary endpoint ဖြစ်တဲ့ဒါ fibrosis one stage improvement ကလည်း lanifibranor အုပ်စုကပိုပြီးကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ evidence trial ပေါ့နော် saroglitazar ပေါ့ PBR alpha and gamma agonist ပေါ့နော်ဒါဆို Zydus ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ saroglitazar ဆေးရလဲဒါကျွန်တော် Indian မှာဆိုရင်2013လောက်တည်းရတာ diabetic dyslipidemia နဲ့ hypertriglyceridemia မှာသူက approve လုပ်ထားတဲ့ဆေးဖြစ်ပါကျွန်တော်တို့ဒီ liver ကျွန်တော် NAFLD မှာလည်း
the liver inflammation ကိုတက်တာစီတယ်ပေါ့နော် by means of ALT AST alkaline force and gamma GT ratio ပေါ့နော်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ကြားတော့လဲဆိုတာလည်းတွေ့ရတယ် and also liver fat ပေါ့နော် liver fat reduction ကလည်းဒါတိတိတတ်ကျသွားတယ်ပေါ့နော်နောက်ကကျွန်တော် cholesterol triglyceride ပေါ့နော် triglyceride ကဒီ saroglitazole 4 mg မှာဒါတိတိတတ်ကျသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုက HDL ပေါ့နော် HDL မှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့တက်သွားစေတယ်ပေါ့နော်ဒါလည်း another promising study တစ်ခုဖြစ်ပါနောက်ကကျွန်တော်တို့ဒီ thyroid hormone beta receptor agonist ပေါ့နော် rasmetium ပေါ့သူလည်းအတူတူပဲပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ lower liver fat ကိုဒါတက်တာစေတယ် lipotoxicity ကိုနည်းစေတယ် NASH ကိုကျွန်တော် resolve ဖြစ်စေတယ် LDL cholesterol ကိုကျစေတယ် triglyceride level ကိုကျစေတယ်ပေါ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် recently published in New England Journal ပေါ့နော် this February မှာကျွန်တော်တို့ဒီ study ကကျွန်တော်တို့ဒါ publish လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဆိုလဲဒါကျွန်တော်တို့ဒီ NASH resolution က nearly 30% resolve ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလဲဒါ fibrosis improvement က nearly 25% ဒါ improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် LDL cholesterol ကလည်းဒါ significantly reduce ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာလည်းဒီကျွန်တော်ဒီ thyroid hormone receptor beta agonist ကလည်းဒါတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပို့ပြီးတော့ဒါပို့ outcome study တွေထွက်လာဖို့ရှိပါတယ် So I would like to summarize my presentation with this slide. As a risk of liver-related complication in FLD NASH depend on the presence of advanced fibrosis and cirrhosis. Early intervention is very important to prevent the progression of fibrosis and promote the fibrosis regression. So we have the effective management strategy including lifestyle, weight loss, pharmacotherapy to assist or address the comorbidity asset, for example like diabetic dyslipidemia or hypertension. And GLP-1 receptor agonists inclusive therapy are highly effective in weight loss. And also, for example, like semaglutide and tirzepatide are the most effective agent currently available for their weight loss. But GLP-1 receptor had the favorable effect on cardiovascular risk factor in outcome. Now, general available orlistat is provide a significant amounts of weight reduction around 8.8%, and that's a place in the current clinical practice. In addition to the robestrol, or two orlistat provide the synergistic benefits to the weight loss. So, thank you for your kind attention. Thank you, Sia, for your presentation. According to Agenda 7, I would like to invite our Honorable Chair, Professor Siaji Ujo Soton, for the topic of multidisciplinary approach to control of obesity. Hello, good evening again, everybody. Xiayi and all my colleagues. So today is the World Obesity Day 2024. I will be presenting on multidisciplinary approach to control of obesity. ကျွန်တော်မအားရင်ဆရာကြီးကသူပြောမယ်သူမရင်လည်းကျွန်တော်ပြောမယ်နဲ့ဆိုတော့ပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဆရာကြီးကတန်ဝင်နေတော့ကျွန်တော်ပဲ present လုပ်လိုက်ပါ I've got nothing to disclose. So the mission of World Obesity Day အဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့က increase awareness ပေါ့နော်ဒီလို talk တွေလုပ်ချင်အပြင် we can have increase awareness among our primary care physicians and encourage advocacy, improve policies and share experiences. Shares because they have shared their experiences. So again, the definition of obesity is a condition in which excess body fat. What is body fat? And it has negative health effects. We are as if we have been born to be obese. Worldwide obesity has nearly tripled since 1975. So it is an alarming scale. Obesity obesity is recognized as a disease in health issues ရှိတယ်ဆိုတာကို societies တော်တော်များများ
ဆိုတော့ဒီအကုန်လုံးကလက်ခံလာပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ body mass index ကတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်ကျွန်တော် Caucasian ဆို Asian ဆို Asians မှာလည်း Japan Taiwan Korean နော်နည်းနည်းလေးတော့ကွာတယ် but this is the arbitrarily ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ် and then obesity the more obese you are the higher chances of dying early နော် clinical risk of obesity နော်ဘဝလေးပုံများလာလေပါပဲ risk ရတော့ဆရာနိုင်တော့အပြည့်စုံပြောတော့ပြပါပြီတခုပဲကျွန်တော်တို့ obesity ရဲ့ definition မှာ excess body fat လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောလိုက်ရင် body mass index နဲ့ပဲပြောတယ်အဲ့တော့ body mass က not only fat ရောကျွန်တော်တို့ non fat component lean body mass လည်းရှိနေပါတယ်အဲ့တော့ actually ဒါကြောင့် BMI မှာတချို့BMI လို့များတိုင်းလဲမကောင်းတာမဟုတ်ဘူးလို့ပြောလိုက်ကြပြန်ရော BMI နဲ့တိုင်းလဲကောင်းနိုင်ပါတယ်လို့ရှုပ်ထွေးမှုလေးတွေရှိလာတယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့တခြားတိုင်းမဲ့ fat ကိုတခြားတိုင်းမဲ့ဆိုရင်တော့ we should measure the BDI body density index ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့လုပ်နိုင်လဲ body part နဲ့လုပ်နိုင်တယ်နော် body density meter အဲ့ဒါတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်တော့ we can have a accurate fat composition ရတယ်အမေပြန်ကြည့်လိုက်ရင်လည်း in an adult ဖြစ်လာတဲ့ကြာမှာဒီ proteins ကျွန်တော်တို့ဒီ bone or bone minerals so muscle mass ရတော့အပြောင်းလဲမရှိတော့အဲ့တော့တက်လိုက်ကြလိုက်ကတော့ fat ပဲပေါ့နော်တက်လာတယ်ဆိုလည်း fat ပဲပေါ့အဲ့တော့ဒါကြောင့်လဲ weight short ဆိုတာလဲကျွန်တော် fat ကို short ခိုင်းတာပါနော် weight တက်လာတယ်ဆိုတော့လဲ fat တက်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်တခုပဲရှိတာပေါ့ water ascites ဆိုဒီမှာတော့ temperature ပဲဆိုရင်တော့ the culprit of weight gain is fat လို့ majority မှာယူဆလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ what makes you obese စမင်းဆောင်ပြောသလိုပဲ energy intake နဲ့ energy expenditure intake ကများနေတယ် expenditure နည်းနေတယ်ဆိုရင်တော့နော်ကျွန်တော် there will be accumulation of energy which will stored in fat and then you become obese obesity is not a synonymous of fat obesity is fat တခုတည်းရဲ့ပြဿနာတော့မဟုတ်သေးဘူး fat ရှိတိုင်းလည်းမဟုတ်ဘူး there is a distribution of fat ခဏပြောတဲ့ဒီ apple shape pear shape ပေါ့နော်ကျွန်တော် upper body fat distribution နဲ့ lower body fat distribution လို့နော် pear shape obesity is healthy obesity လို့လဲ fat တော့များတဲ့အတိုင်းပဲ healthy လို့ပြောလို့ရ fat ကမရှိပြန်တော့လည်းမကောင်းမြန်ဟိုကျွန်တော်ဆရာကြီးတယောက်ပြောဦးတယ်ညတရင်တော့သူ့မိမကိုစားလိုက်တာကြောစားမိမှမသိရင်စားမိမှမသိဆို fat နဲပြန်တော့လည်းအပြဿနာရှိနော် so fat ကမရှိလို့လည်းမဖြစ်ပါနော် and this distribution ကောင်းမယ်ဆိုရင်လည်း it is healthy that bad distribution ဆိုရင်တော့လည်းမကောင်းဘူးပေါ့နော်နောက်ကိုဆရာမင်းဆောင်လည်းပြခဲ့ပါတယ် distribution နဲ့မဟုတ်ဟို subcutaneous distribution နဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော် ectopic fat distribution မရှိတတ်တဲ့နေရာတွေမှာ fat တွေသွားပြီး accumulate ဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဒါပြဿနာလားနောက်ဘာပြဿနာလား metabolic risk တွေဖြစ်လာမယ် vascular diseases တွေဖြစ်လာမယ်အဲ့တော့ visceral fat ကတော့ဒီတက်မှာပြထားပါတယ် it is different from subcutaneous fat နော် organs တွေမှာနော်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်လဲ intra abdominal visceral fat accumulation called diabetes ဖြစ်လာတယ်နော်ကနပြောတဲ့ဒီ hypertension cardiovascular နော် stroke renal နော်ဆရာနိုင်တွင်ပြောတော့ပါတယ်ကျန်တဲ့ musculoskeletal ရော cancerous effects တွေရောဒါတွေဝင်လာတယ်အဲ့ ectopic distribution နဲ့မဟုတ်ဘူးဘာဝင်လာလဲဆို meta inflammation or mild chronic inflammation kind of fat excess fat abnormal distribution plus inflammation that causes the consequences of obesity and its complications နော်အဲ့ဒါလေးတွေပြောတော့ဒါတွေဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဒီထဲမှာနော်ရထားတဲ့ signaling cytokine တွေကြောင့်
ဖြစ်တာပဲဖြစ်ပါ So the World Obesity Day မှာကျွန်တော်တို့ causes of obesity ဒါပြောကြတယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲ obesity ရဲ့စားလို့ပေါ့နော်ပြီးတော့ exercise မလုပ်လို့ပေါ့ yes အလိုပြောမယ်ဆိုရင်ဟုတ်ပါတယ် but it goes beyond that ဘာကြောင့်လဲကျွန်တော် genetics factors ရှိတယ်တချို့လည်းမစားဘဲနဲ့ဝနေတာအမေကဝအဖေကဝကျွန်မလည်းဝတခုတော့ကျလေးရှူပြီးတော့မဝဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အမေဝအဖေဝအမေစားအဖေစားတော့ကျွန်မလည်းစားရင်တော့ကျွန်မလည်းဝမှာပေါ့နောက် life events နော်အဲ့ life events ရလဲ or through psychological means obesity will contribute လုပ်နိုင်ပါပဲand now lifestyle factors say sleep deprivation နော် stress relieving factors food as a fat relieving factor say လုပ်မယ်ဆိုရင်လည်း you will become obese and then physical environment you are gonna load ဒီခေတ်မှာစားတောက်စရာတွေကပေါ်တယ် ultra processed foods high energy dense foods အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ obesity ကို contribute လုပ်နေတာပဲဖြစ်ပါတယ် Why do we eat food? So we got pleasure. As I say, our reward center is stimulated and we got the sense of pleasure. ဒါကြောင့်လဲကျွန်တော်တို့အစားစားပြတာဖြစ်တယ် ခဏပြောတဲ့ genetics ကကျွန်တော်တို့ဒီ obesity မှာ contribute လုပ်တယ်ပြောပေမဲ့ only 0.8 to 0.9 ပဲပါပါတယ် it doesn't play a major role ဒါကြောင့်နော်မစားဘဲနဲ့တော့မဝပါဘူးအဖေဝလို့အမေဝလို့နဲ့တိုက်ရိုက်ကြီးမဝပါဘူးအဲ့ဒါကြတော့ဒီ cognitive and emotional influence on eating ဒီအနံ့နေအခုခေတ္တပို့ဆိုးတာပေါ့နော်အနံ့ကလေးလည်းစားခြင်းစရာအဲ့ချိန်မှဘာဖြစ်တာလဲဒီမျက်စိပသားဓာတ်လေးကောင်းအောင်လုပ်ထားတယ် and then အရသာမှလည်းဆွဲအောင်နော်ချိုအောင် especially ကတော့လူရဲ့တဲကြီးကြိုက်က sugar sweet အဲ့ဒါလုပ်ထားတယ်စားဖြစ်တာပဲနော်နောက်က emotional ခုနပြော reward system ကို stimulate လုပ်တယ်negative emotions တွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအစားလေးစားခြင်းအဖြစ်နော်ကျွန်တော် pleasurable sensation လေးပြန်ရနည်းနည်းလေးစိတ်ညစ်တာနဲ့ရေခဲတတာဆွဲဖွင့်လိုက်တဲ့အကျင့်တော်တော်များများမှာရလာနေကြပြီဖြစ်ပါတယ် So ခဏပြောတဲ့ဆရာမအောင်ရှံပြောသလိုပဲ obesogenic environment မှာနော်ကျွန်တော်တို့ inorexogenic နဲ့ခဏဒီ oxygenic effects ရရှိလာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က science နဲ့တပြေးပြေး shift towards snacking ဟိုလေးတိုးကနေတွေ့တာနဲ့တိုးတီလေးစားတတ်တဲ့အခြင်းတွေဖြစ်လာတယ် portion size ရလဲ mushrooming ကြီးလာyou know ဘာဂါနဲ့အခုဘာဂါဆို2ဆ3ဆလောက်ကြီးလာတယ် and widespread availability unprocessed foods ultra processed foods ကျွန်တော်တို့စမ်းကြောင်းရှောက်လိုက်ဆိုင်200လောက်ရှိတယ်လမ်းဘေးမှာဒီခိုက်200 300အတွင်းမှာအဲ့ဒီလောက်ထိပေါ်များလာတယ် food desserts အခါကျတော့အဲ့ဒါတွေပေါ်လာပြီး drifting away from home cooking you know တော့ grandma's recipe နဲ့အိမ်မှာစားပြီးတော့ကြီးလာနေအပြင်းမှာပဲစားပြသွားကြဟုတ်ပါတယ်နိုင်ငံခြားစင်ကာပူလိုနေရာမျိုးမှာတော့တနေ့လုံးအလုပ်လုပ်တဲ့နော်စဟုတ်တယ်မလား8နာရီနဲ့ညနေ4နာရီ5နာရီ6နာရီထိအလုပ်လုပ်တဲ့ချက်ချိန်မရှိဘူးနော်ဒီမှာလို့မိတ်တွေပါလည်းမရှိဘူးချက်ချိန်မရှိကြဘူး and then ခဏပြောရဒီအပြင်မှာ outletting ကလည်းခဏအလုပ်စကားဆက်ပြောကြတာပြတော့အပြင်မှာစားပြပါတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်8နာရီဆိုလဲ9နာရီ10နာရီမှရောက်ပြီးတော့နေ့လည်းစားလိုက်အိမ်လည်းရောက်ပြီးတော့နော်အိမ်မှာလည်းဟိုမိန်းမလည်းရှိနေတယ်လူတွေလည်းရှိနေတဲ့နဲ့မစားဘဲနဲ့ခက်ဆန်ဆန်နဲ့အပြင်မှာပဲစားတဲ့အကျင့်လေးတွေလည်းဝင်လာတယ် and targeted marketing နဲ့သိကောင်းလာတဲ့ခါကျတော့စားပြသွားကြတယ် and then assess သွားရလာရွလည်းလွယ်ကူလာတော့နော်ဒါတောင်ဓာတ်ဆီရှာလို့မရှာရင် obesity prevalence ပိုများလာ Okay တော့စားတာပေါ့နော်စားတာကိုကျွန်တော်တို့ခဏဆက်မြောက်ချန်လည်းပြထားပြီပဲ this is စားတော့ကျွန်တော်ပါဇက်နဲ့စားတာပဲပြေတော့ဘိုက်ကပြေတာပဲဒါပေမဲ့ဘယ်သူစားတာလဲမေးရင်တော့ it's higher level brain နဲ့စားနေဘာ
ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီသူတို့ experiment တစ်ခုမှာကြွက်တွေကိုအစာကျွေးတယ်ကျွေးပြီး esophagus ကနေအပေါက်ဖောက်ပြီးတော့ tube လေးနဲ့အပြင်ထုတ်ပလိုက်တယ်အဲ့ကြွက်ကစားတယ်ဟာသူအချိန်တိုင်းသူရက်သွားတယ်ခါတိုင်းစားတယ်လို့ပဲစားနေတယ်အဲ့တော့ bite ထဲကိုဝင်ခြင်းမဝင်ခြင်း bite ကဟိုကျွန်တော်တို့သိတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းအဓိကတော့ brain ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ brain eating ဒါကြောင့်ခဏပြောတဲ့ pathway စီနော်ကျွန်တော်ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ် and then ခဏဆရာမအောင်ရှင်လည်းပြောပါတယ် we are hardwired to binge ဘာကြောင့်လဲဆို our ancestors တွေသူဖြစ်လာကစားမှာအစားတောက်ကအခုလို supermarket မှာသွားဝယ်လို့အချိန်မရအဲ့တော့ရတဲ့အချိန်လေးစားတယ်စားတဲ့အချိန်မှာတွေ့သမျှကိုကျွန်တော်တို့ storage လည်းလုပ်ထားလို့မရဘူး refrigerator fridge လည်းမရှိတဲ့ခါကျဘာဖြစ်လဲရှိတာကိုပိုက်ထက်ထည့်အဲ့ဒီအကျင့်ကခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့ပါလာအခုစားကြတွေပေါ်လာတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ storage လည်းရှိရတာနဲ့လေခုနအရင်တော့ကဟာဒီတိပါလာတော့ our obesity ရဲ့အဓိကအချက်ကလည်းအဲ့ဒါပါနေပါတယ်အဲ့တော့ spectrum of hunger ကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာ yes ကျွန်တော်အစားဘာကြောင့်လဲ we need energy to survive energy to reproduce energy to defend ourselves so we need to eat and that's we call it physiological eating or homeostatic hunger ကျွန်တော် eat ဒါပေမဲ့ obesity ဖြစ်လာတဲ့ပြဿနာ it is not a physiological eating it is a hedonic hunger just for pleasure စိတ်လေးချမ်းသာအောင်စိတ်ကြိုက်စားတာနော်စိတ်အလိုလိုက်စားတဲ့စားနည်းပို့ပြီးတော့ dominate ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ် hedonic eating the act of eating hyper palatable foods high in fat salts carbs and sugar pleasure instead of physical hunger for pleasurable eating hedonic hunger တွေနော်အဲ့ဒါတွေက main way of eating today's living society humans are wired for hedonic eating hedonic foods are physically abundant ရှင်းတော့ကြောင့်လဲစားပြတ်တယ်ခါလေအားနာတယ် patient တွေဝိတ်လျှော့ခဲ့ဒီကြားထဲမှာနေပြီးတော့နော်အစားတောက်တွေပင်လယ်ထဲမှာနေပြီးတော့လျှော့ရတာလဲခက်တော့ခက်hedonic eating ရဲ့နော် factors ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာလဲ more of cultural လို့ဘာလို့နော် long working hours ကနပင်မနာတွေ stress တွေလည်းပါလာတယ်ဒါမှ psychogenic ကန depression နော် social conditions တွေအဲ့ဒါလေးတွေလည်းဖြစ်လာတယ်အဲ့ကြားထဲမှာနော် the place taste to smell palatability လေးနဲ့ဆွဲဆောင်လိုက်တဲ့အခါမှာစပစ်သွားကြတယ်နောက်တစ်ခုက sleep deprivation ကလည်းအစားဖို့ကျွန်တော်တို့တွန်းအားပေးနေတယ်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ် and then underlying genetics and epigenetics life events နဲ့အဲ့ဒါတွေကလည်း hedonic eating ဘက်ကိုအားပေးနေတာဖြစ်ပါတယ် so this is a kind of eating nowadays ဒီမှာလဲနော်ကျွန်တော်တို့မိမကိုချစ်လို့ကျွေးနေတာလားဘာရွယ်ချက်နဲ့ကျွေးမှန်းတော့မသိဘူးနော်ဒီလိုပဲခွန့်ကျွေးနေတယ်အမျိုးတွေလည်းရှိပါမယ်ဒါကြောင့်တော်ဝင်းဆွေပြသွားတယ်ဖို့အဖော်ရှိတဲ့လူတွေကပို့ပြီးတော့ obese ဖြစ်တယ်ဆိုတာနော်ဒီလိုဖော်မျိုးနဲ့တွေ့မြင်တော့ဒုက္ခရောက်ပြီပဲ and then ခဏပြောတဲ့ဒီ hedonic eating ဒီစိတ်စေရနော်စားပေါင်းများစွာစားတတ်ကြတဲ့အကျင့်တွေလည်းဖြစ်လာကြပါပြီနော် so ဒါကြောင့် food ဒါကြောင့် it is a very heterogeneous etiology obesity no so but we need to combat it ဘာကြောင့်လဲ the consequences of obesity is not low no it's a ခဏပြောတဲ့we can be our lifespan can be shortened by 5 to 20 years နေတာမို့ရှားရတာလေးနဲ့ဒီလောက်ထိပိစမယ်ဆိုရင်တော့ I don't think it's worth it နော်ကျွန်တော်တောင်းရတော့အဲ့ multi ခဏပြောတယ်နော် disciplinary approach လေးလုပ်ဖို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ရှာလိုက်တဲ့အခါမှာ AGA ကထုတ်ထားတဲ့ white paper ပေါ့နော်အဲ့မှာ power ဆိုပြီးတော့သူကထုတ်ထားတယ် that is practice guide on obesity and weight management education and resources
2017 ကထုတ်ထားတယ် 2022 မှာ revise လုပ်ထားလေးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အကုန်မတွေ့တော့ 2017 ကိုကျွန်တော် base လုပ်ပြီးပြောထားပါတယ် AG ရဲ့ partnered with ခုနပြောတဲ့ကျွန်တော်တို့ Society of American Gastrointestinal and Endoscopic Surgery Obesity Society Academy of Nutrition and Dietetics North American Society of Pediatric Gastroenterology Hepatology and Nutrition အဲ့ဒါတွေကဒီ power နော်ဒီ development မှာသူတို့လည်း contribute လုပ်ထားပါတယ် and then as other official endorsement တွေကလည်း American Society of Metabolic and Bariatric Surgery other societies ကလည်း endorse လုပ်ထားပါတယ် so it is quite a reputable program for obesity management ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ multidisciplinary team အနေနဲ့တော့ခုနပြောတဲ့ obesity medicine specialist တွေ gastroenterologist တွေ bariatric surgeon endocrinologist တွေ primary care providers တွေ other physicians family or primary physicians တွေပါလာတယ် registered dietitian nutritionist တွေ exercise specialist တွေ psychologist တွေ physician assistants တွေ health counselors တွေ professionals in training professional trainers တွေလိုလာတာပေါ့နော် it's a multidisciplinary approach ခုနပြောသလိုအစားကိုခုနပြောတဲ့ willpower နဲလို့နော်မထိန်နိုင်မသိနိုင်လို့အရန်စားလို့ဖြစ်လာတတ်တဲ့ multifactorial ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ multidisciplinary approach လေးနဲ့ထိမ့်သိမ့်မယ်ဆိုရင်အောင်မြင်မှုရနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် Obesity is a chronic relapsing disease ဖြစ်ပါတယ် It is not acute problem ရီတို့လေးအခုစားအခုပိုက်ပြေးသွားတာစားလို့ပိုက်ပြေးတာပဲရှိတယ် Obesity is a chronic problem and relapsing အခုဝိတ်ချတယ်ကြာသွားတယ်ပြန်ဝတ် It is a chronic and relapsing and ခဏပြောပြရင် multifactorial disease ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူ့ကို counter လုပ်မယ်ဆိုရင်တစ်ချက်ကတော့ assess လို့ obesity ခဏပြောသလို various level of obesity primary secondary obesity and then the cause of obesity in this individual အဲ့ဒါလေးတွေ assess လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကကုသမှုစာနောက်တစ်ခုကလည်း assessment မှာအရေးကြီးဆုံးက the willingness of the patient to reduce weight သူမချခြင်းမဲ့နဲ့ခင်ဗျားဆေးတွေဘယ်လောက်ပေးနေလဲသူစားတာနဲ့အိပ်ပေါက်နဲ့ဖားကောက်နေရတယ်လို့ပဲဖြစ်မယ်ပြန်ရမှာမဟုတ်ဒါကြောင့် drug addict လို့ပဲ food addict ကလည်း we need patient ရဲ့ willingness လေးလိုပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုလည်းရအောင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် okay patient နဲ့သဘောတူပြီဆိုရင်တော့ we have to start an intensive weight loss intervention ခဏပြောလဲ eating ကျွန်တော်တို့အစားတောက်နော် or exercise lifestyle modifications တွေလုပ်ကြပါမယ်ဒါပေမဲ့နော်လုပ်ကြပါမယ်လုပ်ရင်းနဲ့မအောင်မြင်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းခဏပြောတဲ့ဆရာ online ဘွားပြောသွားတယ်လို့ BMI more than 30 or BMI more than 27 plus comorbidities ရှိပြီဆိုရင်ခဏ therapeutic drugs တွေကျွန်တော်တို့သုံးနိုင်ပါတယ်ဟောတတ်တဲ့များလာမယ်မအောင်မြင်မှုဆိုရင်တော့ we can have endoscopic နော် bariatric နော်ကျွန်တော် procedure တွေလုပ်လို့ရတယ် bariatric surgery တွေအထိကျွန်တော်တို့သွားမှာပဲဖြစ်ပါပြီးတာနဲ့ပြီးရောလားဆိုရင်တော့ weight stabilization ဒီကျနေတဲ့ weight ကိုဆက် maintain လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆေးဆိုရင်တော့ဆောက်တောက်နေရမယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ surgical procedure တွေလုပ်ထားတယ် complication တွေရတယ် or fail ဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင် re-intensification လိုရင်ပြန်လုပ်ရပါတယ်အဲ့ဒါပြီးတာနဲ့ next step ပြီးပြီလားဆိုလို့လဲ prevention of weight gain so obesity management is not a simple one ခင်ဗျာစားလျှော့စားလိုက်exercise လုပ်လိုက်တနေ့ထပြေးလိုက်တနေ့ဘယ်နှစ်ရက်ပြေးလိုက်ဆိုတာနဲ့တည်းပြီးမသွားပါဘူး It's a very complicated management problem ဆိုဒီမှာ weight management ဘာကြောင့်လုပ်ရလဲဆိုတော့ it improves quality of life နောက်က it prevent further and then you need to prevent further weight gain and then to improve obesity associated risk factors and comorbidities
health benefits say low genet where we need to reduce weight, and then after that we need to maintain the reduced weight to maintain lower. So this is the power. No? Practice guide on obesity and weight management, education and resources. First, weight gain, regain, prevention. Initially, a prevention in a potential, no, obese we can prevent it. Or damo, weight reduction weight regain prevent Sara. Sara educate no? Physiological eating, hedonic eating or short chabi physiological eating yam. Mayaye, palomle, eating at centrally acting drugs say, no? Appetite suppressant say, leptin enhancer say, no? General medication say, tolo yabare for prevention. Area obesity, sorry, obesity assessment. Obesity assessment, are 5 A's. Ask, permission to discuss weight, explore readiness to change, to address patient will convince why he needs to reduce his weight. Assess. Obesity stage, all the BMI, comorbidity, complications, and barriers to changes, not attitude. Not secondary causes of obesity like drugs, metabolic endocrine causes, and advice. Advice agree. Patient Lakami so in Hotamna General to Lakan expectation for the Raja, Wakami Chachini Odamna Dine Pong to Seja, me bound Seja and bound a jam, so editor Swasamuras and realistic Janan and Eta. Kona Bioda, percentage below Jay, or bar benefit Yades or previous speakers say Bioda Kajaro, not Edulolive, General Sion, they do my pipal. And assist, patient General Kunyama pipal. We don't blame him as blame no as we need to assist him. Now we need to assist in not already barriers say no resources say follow up say. So initially mara debat the general koji not the batalan na jay not a kajara nala the jane dona the general every low general close monitoring and follow-up the low barre. Intensive weight loss intervention phase out of is in a BMI category or chiva. BMI just overweight, so general lifestyle, diet, physical activity, behavioral therapy, lene general yabare. But BMI obese by yabi, so no, or with comorbidity says overweight by comorbidity says she be say no. Pharmacotherapy is the advisable prepare. And then obese yautabi so endoscopic procedures lopo recommend lopare or the morbid obese yautabi so not general endoscopic procedures say or not general the surgical procedures say a general doma prepare. So the drugs in pharmaceutical intervention are sound like they say Piotr probably come no a Olistat Kara General Dima we had a paper General Dima looked at a Peter to a to paper let to Papia Dobare. We got a very good result with Zytrum and Zytrum R. A reverseroli polynite kama we got a smoother and better results including cardiovascular, the diastolic dysfunction area shorter to Taro kana AGA general the 2022 the pharmaceutical
drugs တွေဆရာ online မှာပြောပြထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ approved bariatric endoscopy procedures တွေကတော့ဆရာ online ဘာလက္ခဏာပုံနေပြသွားပါတယ်နော်အဲ့ဒါလေးတွေကျွန်တော်တို့သုံးနိုင်ပါတယ် but one setting ကကျွန်တော်တို့ gastroenterologist တွေ our ခုချိန်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟာလေးတွေကျွန်တော်တို့မစနိုင်သေးတာတွေ့ပါတယ် at least we should be start doing this နော်အဲ့တော့ obesity treatment period မှာကျွန်တော်တို့ခဏပြောတော့ဒီ weight depending on the weight loss နော် goal ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ these are the modalities we can try it နော်ပြဿနာက weight ချတယ် weight ကျတယ် yes ပြောတာတိတ်လွယ်တယ်နောက်တစ်ခုက body ရဲ့ set point weight ချလိုက်တယ် body ရဲ့ set point ကိုပြင်လိုက်တယ် set point ရှိနေတဲ့ခါကျတော့ဖြစ်တာလေကိုယ်အစားလျှော့လိုက်တယ်ဒီသူက basal metabolic rate ကို short ချလိုက်တယ်အဲ့တော့ကိုလျှော့တာနဲ့သူဟိုဘက်က short ပေးလိုက်တော့တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ counterbalance ပြန်ဖြစ်သွားပြန်အဲ့ set point theory ဒါကြောင့်အစားလျှော့ရုံနဲ့မရဘူး then you need a physical activity ဒါကြောင့်လမ်းလျှောက်နေရုံနဲ့လည်းမရဘူး at least sweat out ပေါ့နော် vigorous ဟာလေးတော့လုပ်ဖို့အဲ့ဒါလေးတွေလုပ်ပေးပါတယ်ဒါကြောင့်နော်ကျွန်တော်တို့က set point ကိုလည်းရှိနေတဲ့အခါ it is ပြောသလောက်မလွယ်ပါဘူးဒါကြောင့် we need to use pharmacological means or bariatric endoscopy or surgery တွေလိုလာတာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ maternal obesity ကျွန်တော်မမေ့တဲ့နာ maternal obesity it can lead to adverse outcomes not only to the mother but to the fetus also ကိုမွေးတဲ့ကိုကလေးကိုချစ်ရင်တော့နော် maternal obesity လေး short ပေးပါနောက် WHO လည်း2022မှာ acceleration plan to stop obesity အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်တို့သူတို့ထုတ်လာပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ obesity is become alarming ပေါ့နော်ခဏပြောတယ် progressively rising ဖြစ်လာပါတယ်။အဲကြောင့် obese patients တွေ photo တော့မဝသေးတယ်လို့မဝအောင်လုပ်ဖို့လိုပါတယ် like ကျွန်တော်တို့ hepatitis prevention missing targets mean missing opportunities and losing lives ဖြစ်ပါတယ်။နော် hepatitis နဲ့နှစ်ယောက်မှာ10မိနစ်မှာလူနှစ်ယောက်ကျွန်တော်တို့ပေးနေရအဲ့ဒီလိုပဲ obesity ကိုကျွန်တော်တို့ tackle မလုပ်နိုင်ရင် we will giving more lives အဲ့တော့ WHO acceleration plan to stop obesity မှာသူကတော့5 work streams နဲ့သူကပေးထားပါတယ်အဲ့တော့သူကတော့ global လောက်တာဖြစ်တဲ့အတွက် health system နဲ့ social protection system နဲ့ sport system urban design နော် education system နဲ့အကုန်လုံးထည့်ပြီးတော့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ် and WHO technical package နဲ့လည်း visual policies တွေ marketing food and beverages တွေ food labeling early food environment public food procurement physical activity capacity building public education and awareness and innovations ဒါလေးတွေက work stream 1ဖြစ်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ current annual global cost of obesity က990 billions ရှိနေပါတယ် annual cost of obesity နော် percentage of GDP နဲ့ဆို 3.29% GDP ရှိနေနိုင်ငံတွေကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်နော်ကျွန်တော် military expenditure အဲ့လောက်သုံးနေဆိုရင်ကမ္ဘာမှာအများဆုံးသုံးနိုင်တယ်ဆိုတော့ America တို့ပြောတယ်ဒီမှာ obesity ကြောင့်နော်ကျွန်တော်သုံးနေရတာ ਨੇ အတူတူ obesity ကပိုများနေပါနော် and potential total savings per year on average US 429 billion save လုပ်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ obesity ကို 5% short ချနိုင်work stream 2 are delivery for impact we bring together technical expertise on obesity with implementation science expertise on program delivery work stream 3 are global advocacy ဖြစ်ပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ people and families living with obesity to lobby for the right to prevention treatment and management of obesity free of stigma
and to participate in the dialogue for change. ဒါလေးတွေ advocacy role ကလည်းအများကြီးကြည့်ပါတယ် and then other societies in it now we need to engage it တယောက်တည်းလို့မရပါဘူးကျွန်တော်တစ်ဖွဲ့တည်း gastroenterologist တွေလည်းလို့မရပါဘူး other medical professions တွေပါလာတယ်လို့ other non-governmental societies တွေလည်းပါဖို့လိုပါတယ် Oxygen 5 နေတော့ accountability ပေါ့နော် outcome targets တွေကျွန်တော်2025မှာနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ rise of obesity in the children ending of all forms of malnutrition by 2025အဲ့တော့ဝတိုင်းကျွန်တော်တို့ကြက်မှတ်ရမဟုတ်ပါဘူးဝပြီးတော့ sarcopenia muscle mass နဲ့နေတာလဲ is a malnutrition ပဲဖြစ်ပါတယ်အခါ intermediate target တွေကတော့ကလေးတွေမှာပဲကျွန်တော်တို့တနိုင်2030မှာနော်ကလေးမှာမတက်အောင် and 50% reduction in global prevalence of physical inactivity အဲ့ဒါတွေလည်းကျွန်တော်တို့ drive လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် and process targets တွေကတော့ prevention diagnosis and management of obesity in children and adolescents ဖြစ်ပါတယ် nutritional professionals တွေပို့ပြီးမွေးထုတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် and အဲ့ဒီကလေးတွေကိုရောင်းချတဲ့အစားအသောက်တွေကျောင်းမှာရောင်းနေတဲ့အစားအသောက်တွေ regulate လုပ်ဖို့เนาะကျွန်တော်တို့2030မှာပို့လို့လာပါတယ် national public education တွေပို့လို့ပါမယ် campaign တွေလုပ်ပါမယ် physical activity နဲ့အဲ့ဒါလေးတွေအတွက်เนาะအားဝိုင်းဝန်းပြီးလုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် so no country is immune to obesity epidemic ကျွန်တော်တို့က we are not developing country ဖြစ်တော့ကျွန်တော်တို့ရှင်မှာ obesity ဟုတ်တယ်မလား rate ကနေမလားဆိုတော့ခဏတော့ဝင်းဆွေပြသွားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကကြံတဲ့ဟာမှာသာကြံခဲ့တဲ့ obesity မှာတော့နော်ကဘာနဲ့ရေမောင်တန်းအောင်လိုက်နေတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းစပြီးလုပ်ချိန်တန်ပါပြီ so this is a call for now action towards obesity thanks for Zydus to make this symposium so that we can make a call to combat obesity starting from today. So in conclusion, obesity is possibly the greatest healthcare issue of our day. ကျွန်တော်ပြောကြတယ်နော် NAFL တွေပြောနေကြတယ် cardiovascular mortality morbidity တွေပြောကြတယ်ကျွန်တော် stroke တွေပြောနေကြတယ် renal transplant တွေနော် renal CKD တွေပြောနေကြတယ်အားလုံးကstems from excess fat obesity ကစတာပဲဖြစ်ပါဒီ obesity ဖြစ်လာတဲ့ ectopic fat accumulation plus inflammation leads to diabetes cardiovascular morbidity mortality CNS နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီ musculoskeletal renal everywhere စတာကexcess fat ကနေစလာဖြစ်ပါexcess fat ရှိမရှိရလဲဘာမှမခက်ခဲဘူးခုနပြောတဲ့ BDI assessment လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ fat ကနေ inflammation ရှိလာပြီလားဆိုတာကျန်တဲ့နေရာမှာမရှာနိုင်တော့ liver မှာကျွန်တော်တို့ရှာလို့ရတယ် liver မှာ fat တွေများနေတယ် yes this is the ectopic fat liver မှာ ectopic fat တွေများနေကျန်တဲ့ ectopic sites တွေမှာလည်း fat တွေရှိလောက်ပြီလို့ we can assume it liver မှာ fat ရှိနေမဟုတ်ဘူး inflammation မှာရှိနေပြီ steatohepatitis ရှိနေရင်လည်းကျန်တဲ့နေရာမှာလည်း not only fat there is an inflammation ရှိလာရင် consequences are more grave than cirrhosis alone not steatohepatitis အဲ့ဒီအနေမှာကျွန်တော်တို့ fibrosis ဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်လည်းဟိုဘက်မှာလည်း there is a more greater complications in other sites also ဟာဒါကြောင့်ectopic fat ဖြာမယ်ခဏပြောလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ liver မှာရှာတာအလွယ်ဆုံးဖြစ်ပါတယ် ultrasound fibroscan and we got a scoring system တွေရှိပါတယ် and it is obesity is a chronic relapsing multifactorial disease it's a chronic disease it's a relapsing with a multifactorial origin ဖြစ်ပါတယ် and the successful treatment requires a continuum of care model ဒီနေ့ကုလိုက်လို့ဒီတလ၄-၅-6လလေးကုရုံနဲ့မပြီးပါဘူး there's a continuum of care လေး
လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ် and that is ဒါတွေအများဆုံးလုပ်နိုင်ရလဲ primary care physicians တွေအများဆုံးလုပ်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲဒီတော့ပြီးတော့မှ complicated case ကိုကျွန်တော်တို့ referral system တွေတွားမယ်ဆိုရင် we can manage it more properly အဲ့တော့ lifestyle change individual reduced caloric diet physical activity is a cornerstone yes right but အဲ့ဒါနဲ့မရဘူးဆိုရင်တော့ or it is too much obese or obese when there are morbid obese when there is so now yes we need a pharmacological intervention and bariatric endoscopic therapy surgery bariatric surgery တွေလိုလာပြီဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့လုပ်တင်နေပါပြီနော်ကျွန်တော်တို့ gastroenterologist hepatologist တွေကတော့ yes ဒီကွာတွေနဲ့တွဲပြီးတော့ဒီ multidisciplinary နော် approach အနေနဲ့ကျန်တဲ့နော်ကျွန်တော် specialties တွေနဲ့တွဲမယ် like a psychiatrist တွေရော psychologist တွေရောနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ endocrinologist တွေ nutritionist တွေ internist တွေအားလုံးနဲ့တွဲပြီးတော့ multidisciplinary approach တွေလုပ်တင်ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ AGA recommend လုပ်ထားတဲ့ power program လေးနဲ့နော် approach လေးနဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင် if we can make a successful implementation so yeah, we can retard or reduce obesity and then we can also reduce cardiovascular death and other metabolic deaths also so that obesity is not a wara be sura မဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့ဝါရရဲ့နောက်ွယ်မှာဖြစ်လာမဲ့ပြဿနာတွေနဲ့နော်အဲ့ဒါတွေကို all the speakers တွေကသူ့ပိုင်းနဲ့သူ့ကဏ္ဍနဲ့ပြောသွားပြီးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ multidisciplinary approach တဲ့နော်ပိုင်နိုင်လေးကြိုးစားပြီးလုပ်ကြမယ်ဆိုရင်နော်ကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်ဖြစ်ရကြဟောဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ Hippocrates oath ဆိုထားတဲ့ဆိုရကြဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်နော်ပြည်သူတွေပေါ်မှာကျွန်တော်ရဲ့ကုသမှုတာဝန်တွေတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းကျင့်နိုင်ပါတယ်လို့ပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်နေကုန်းချုပ်ပါတယ် Thank you very much thank you all for your time so we pledge to end world hepatitis now we will be pledged to end or reduce obesity also thank you very much Thank you Siaji for your presentation According to Channel 8, I would like to invite Saida Myanmar for product presentation. အားလုံးပဲမင်္ဂလာညနေခင်းလေးပါရှင်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီ World Obesity Day ကိုဒီ Zaida ကိုကျင်းပပြုလုပ်ခွင့်ရအောင်အစစအရာ guidance ပေးခဲ့တဲ့ chair ဖြစ်တဲ့ဆရာကြီး Professor ဆရာကြီးဦးခမောင်ဝင်းဆရာကြီးဦးကျော်စိုးထွန်းနဲ့တကွာ GLF အဖွဲ့သားတွေပြီးလို့ရှိရင် speaker မတော်ဝင်းဆွေဆရာနိုင်ထွန်းဆရာအောင်လိုင်ဘွားတို့အားလုံးကို Zaida ကိုစားညီမကနေပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ် product presentation ဆိုတာတက်ပေါ့နော်အခုဒီ online မှာညီမတို့ဒီဘကိုးပြေမကွေးဟင်းသရပေါ့နော်မန္တလေးမိထ္ထီလာဒီမျိုးတွေမှာလည်းတခါ parallel launch ကိုတပြိုင်တည်းလုပ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့မျိုးဒီ attendance doctor တွေဆိုလို့ရှိရင်60ကျော်80နီးပါးရှိပါတယ်အခုဒီရန်ကုန် in person attendance မှာ80ကျော်နဲ့ online မှာဆိုလို့ရှိရင်85ယောက်90နီးပါးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် attendance က over 200အထိရှိတယ်ဆိုတာလေးကိုဆရာကြီးတို့ကိုinform လေးလုပ်ချင်ပါတယ်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီ site ရနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့ဒီအများကြီးလဲညီမတို့အနေနဲ့အများကြီးပြောစရာရယ်လို့ပေါ့နော် product presentation အနေနဲ့ new product မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာတို့အမားတို့ရဲ့ patient တွေမှာဒီ lifestyle change ကိုပြောတဲ့အခါမှာဒီမြန်မာရဲ့ culture ဖြစ်တဲ့ဟင်းတွေမှာအစီများတာနောက်တစ်ခုကဒီအသီးရွက်စားတာနဲတာပေါ့နော်ဒီ nature တွေကြောင့်မို့လို့ဒီဝိတ်ချဖို့အခက်အခဲဖြစ်နေရဆိုလို့ရှိရင်ဒီ89%သောလူနာတွေကဝိတ်ချခြင်းပေမဲ့သူတို့ရဲ့ဒီ lifestyle ကိုမချိန်းနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် target ကိုမရနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါနောက်တစ်ခုကတော့ညီမတို့ဒီ
ဇိုက်ထွင်းအာမှာပါတယ် resveratrol ကဒီ dietary polyphenol တစ်မျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ polyphenol တွေကခုနပြောတဲ့အစားအသောက်မှာဆိုရင်အသီးရွက်ပေါ့နော်ဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်အသီးအနှံတွေနောက်တစ်ခုကဒီဟင်းခတ်အမွှေးကြိုင်တွေနောက်တစ်ခုကဒီလိုနောက်ဒီ beer တို့ coffee တို့ wine တို့ပေါ့နော်ဒီထဲမှာဒီ polyphenol တွေပါတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီဟာကိုမစားဖြစ်တဲ့အခါလိုမျိုးမှာညီမတို့ကဒီဇိုက်ထွင်းအာမှာဒီ resveratrol ကိုထည့်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့အဓိက action ကတော့ဒီ sirtuin ကို activation လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ phospho နဲ့ leptin hormone တွေရဲ့ quality ကိုတက်လာစေတယ်ပြီးပါဒီဟိုပေါ့နော်ဒီ enzyme ကို activate လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် adipogenesis ကို short ချပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူကဒီ weight ချတဲ့နေရာမှာဒီအရှင်တစ်ခုအနေနဲ့အလုပ်လုပ်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ Olistat ကတော့အပြင်ကစားတဲ့အစီကို 30% လောက်ကို block လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ calorie ကိုဖြတ်တောက်ပေးမှဖြစ်ပြီးတော့မှဒီ internal မှာရောက်ရှိသွားတဲ့ calorie ကိုတော့ resveratrol က energy expenditure ကိုတိုးစေခြင်းအပြင် weight ချတဲ့နေရာမှာဒီနှစ်ခုပေါင်းရဲ့ synergistic အရှင်ကပို့ပြီးတော့မှလွယ်ကူစေတာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ဒီဆရာကြီးတွေရဲ့ guidance နဲ့ညီမတို့ဒီ real world evidence မှာလူနာပေါင်း300နီးပါးကို2023ခုနှစ်မှာ trial လုပ်နိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒီဆရာကြီးတို့ဒီ trial လုပ်ဖို့အတွက်ကိုဇိုက်ထွင်းအားကနေလူနာတွေကိုကူညီပေးနိုင်ခဲ့တာကိုလည်းအရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးတို့ရဲ့ guidance နဲ့ညီမတို့ရဲ့ဒီ real world evidence ရဲ့ data တွေကဒီ poster တွေအနေနဲ့အစီကို2023မှာရွေးချယ်ခံရတယ်တခါ Asia Pacific Digestive Week လိုမျိုးမှာရွေးချယ်ခံရသလို international journal တွေမှာလည်း publish လုပ်နိုင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ World Obesity Day အထိမ်းအမှတ်အနေနဲ့ in person ရော online ရောတက်ရောက်လာပေးတဲ့အမတို့ဆရာကြီးတို့ဒီ site တက်ကိုစားညီမကျေးဇူးအများကြီးတင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ match လ10ရက်နေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းညီမတို့ကဒီနောက်ထပ်တစ်ပွဲအနေနဲ့ပေါ့နော်ဆရာဦးတင်ဆွေလက်တို့နဲ့ဒီနောက်ထပ်တနင်္ဂနွေနေ့မှာပွဲလေးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာတို့မတို့ကိုလည်းတခါတည်းထပ်ပြီးတော့ဒီကနေတခါတည်းဖိတ်ကြားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြောရင်းနဲ့ site ထွင်းအားရဲ့ဒီရုံကြီးစိတ်ချသုံးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကို message ပေးရင်းနဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ကြောင်းပြောပြီးညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ရှင် Now, for question and answer session, let me invite our honorable chairperson and speaker on the stage. Online ဆရာတို့မတို့ in person မေးချင်တဲ့လူလေးရှိလို့ရှိရင်မေးခွန်းလေးမေးလို့ရပါတယ်ရှင်Good evening, everybody. ကျွန်တော်တို့ဒီ Symposium speakers တွေကတော့နော်သူကဏ္ဍလိုက် obesity နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားပါတယ်။တော်ဝင်ဆိုရတော့ epidemiology world နဲ့မြန်မာ data တွေကိုပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာမင်းအောင်ဆရာတို့ pathogenesis of obesity နော်ဒီ neurohormonal axis လေးတွေကိုပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာနိုင်တော့no consequences the complications of obesity so obesity is not a waralene konomopene there's a lots of health consequences even they are prone to so many types of no malignant changes ra pyotara phit ba sia online bo aro no chanodo di obesity not only lifestyle or intervention နဲ့မရတဲ့ခါမှာအဲ့လိုအမဲ့ therapeutics ဒီနော် bariatric endoscopy bariatric surgery တွေကိုရှင်းပြထားတာဖြစ်ပါတယ် mainly ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသူကဒီ liver related nerve management ကိုပြောရဲဆိုပေမဲ့လည်း that is overall obesity manage ကလည်းဒီ therapeutic drugs ဒီ bariatric surgery နဲ့ဒီဟိုအရေးပဲ bariatric endoscopy တွေပဲဖြစ်ပါတယ် so now is a time for question and answers ပေါ့နော်ဆရာတို့မေးလို့ရရှိရင် anytime ထားမေးပေးပါကျွန်တော်တို့စူးစမ်းပြီးပြည့်စုံပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆရာခမောင်ဝဲကတော့အတန်ဝင်နေတဲ့အတွက်ခဏနားနေတာဖြစ်ပါတယ်ကျ
ကျွန်တော်မသိတာရှိနေဆရာရောအနာကမေးပြီးတော့ပြန်ပြောပြပါဟုတ်ကဲ့ဆရာဟိုက online ကနေပြီးတော့ပြည်ရဆရာကြီးဦးတောင်းထွတ်ကမေးခွန်းလေးတစ်ခုပေးထားပါတယ်ရှင် Is intermittent fasting beneficial in lowering blood lipids ဆိုတဲ့မေးခွန်းလေးပါရှင် Okay intermittent fasting ဆိုတာတော့အများကြီးရှိပါတယ်6 hour fast ရှိတယ်8 hour fast ရှိတယ်12 hour fast ရှိတယ်။အော်ဒါမှမဟုတ်နော်ကျွန်တော်တို့5 to 9ရက်စာ2ရက်ဖြတ်နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ intake ရော့သွားရင်တော့နော်ခဏပြောတယ်ဒီဟိုကဒီ obesity ကတော့နော်ကျွန်တော် excess fat ကတော့ရော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ခဏပြောတယ် menu set point ကိုတော့ကြိုအောင်ကြိုးစားမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီမှာလည်းတစ်ခုတတိထားဖို့ကတစ်ချက်ပါပဲကျွန်တော်တို့ကညစာမစားဘူး yes ဘလူနာတွေကပြောလိုက်ရင်ညစာမစားဘူးညစာကိုထမင်းမစားဘူးအမေဘာစားလဲဆို fruit တွေစားတယ် fruits က sucrose ခဏဟိုပြောတယ်ပဲ it directly affects the hepatic steatosis အဲ့တော့ fruits တွေစားတော့ကိုလိုချင်တဲ့နေရာမရောက်ပြန်နောက်တစ်ချက်ကညစာမစားပေမဲ့ breakfast ကိုအများကြီးစားတယ်ဆိုတော့သုံးနပ်စာကို breakfast နဲ့ lunch နှစ်နပ်စာပေါင်းစားလိုက်တယ်ညနေစာလွတ်လိုက်တယ်လွတ်တာတော့မှကောင်းတော့ fruits ကပို့သွားသေးတယ်ဆိုတော့ intermittent fasting လုပ်ကြတယ် intermittent fasting လုပ်ပါဥပုသ်ဆောင်နေဆိုတာကျွန်တော်တို့ကညစာမစားတာပါเนาะညစာမစားဖို့အတွက်မနေ့စာရောညနေလေစာရောအပြည့်စားပြီးတော့မှညမစားပဲနေတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုစားမဲ့ညစာကိုညစာစာ breakfast လမ်းကိုပုံမှန်တိုင်းစားပြီးညစာလေးကိုကုသိုလ်ပြုတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ intermittent fasting can reduce lipids and your lipids ရောဝေးရတာပေါ့နော်ဒါပါဟုတ်ကဲ့ဖြေချပေးတာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်အခုမေးခွန်းလေးများဟုတ်ကဲ့ဆရာမေးပါဟုတ်ပါချက်ပါဆင်ဆရာကြီးတွေရောကျွန်တော် speaker ဟိုဆရာမကြီးနဲ့ဆရာကြီးရောနောက်ဇိုက်တက်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ GI Liver Foundation မြန်မာအဖွဲ့ဝင်ဒေါက်တာငင်းကုန်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် gastroenterologist ပါဟိုဆရာကြီးတို့ကပြောတဲ့အထဲမှာကျွန်တော်တို့ endoscopic bariatric and metabolic therapy လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော် EBMT လို့ခေါ်တယ်ပေါ့ bariatric endoscopy လည်းအလွယ်ခေါ်ကြတယ်အဲ့ဒီဟာကလုံးနိုင်တဲ့အနေထားတော့ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့6လပိုင်း10လပိုင်းလောက်ကမှကျွန်တော်အိန္ဒိယ Asian Institute of Gastroenterology အိန္ဒိယနေ training 4လလောက်သွားပြီးပြန်လာတာရှိပါတယ်ဆရာကြီးတို့ရဲ့ guidance နဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းintragastric balloon လို့ endoscopic sleeve gastroplasty ဆိုတဲ့ procedure တွေကလုပ်နေပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်ဒီမှာလည်းလုံးမယ်ဆိုရင်အဲ့ intragastric balloon ကထည့်လို့ရပါတယ်ကြတော့ price ကျွန်တော်လည်းစိတ်ဝင်စားတော့ဒီမှာလည်းလုပ်ချင်တော့နေမေးမြန်းခဲ့တာတော့ price ကတော့မြန်မာငွေနဲ့ဆိုတော့340-50ဝန်းကျင်လောက်တော့ရှိနိုင်တယ်သူက effective ကတော်တော်ဖြစ်တယ်သူက6လနဲ့8လလောက်အတွင်းကိုကျွန်တော်တို့ beneficial weight loss က 5% လောက်ရှိရမယ်ပြောတာ။အဲ့ဒီ procedure gastric balloon 6လ8လလောက်ထဲကို15%လောက်ကျတာကိုတွေ့ရပါတယ်။အဲ့ဒါ gastric balloon မှာသူတဲ့ပို့ပြီးတော့နောက်ပိုင်းကောင်းလာတဲ့ဟာတော့ endoscopic သူက suturing device ကိုသုံးပြီးတော့ gastroplasty ကိုလုပ်လာပါအဲ့ဒါ surgical sleeve gastrectomy နဲ့ကိုပဲ comparable ဖြစ်လာပါတယ်။အဲ့ဒီ information လေးလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကလုံနိုင်တယ်လုံရင်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဆက်ကနေမရဖဲနဲ့စပြီးလုပ်ကြပါလို့ new generation တွေကိုတိုက်တွန်းချင်ပါတယ် thank you ဟုတ်ကဲ့ next question ကတော့ online ကမေးထားတာဒေါက်တာသွင်းအောင်ရဲ့မေးခွန်းလေးပါ what type of anti-lipid to prefer to control obesity atorvastatin or rosuvastatin please ဆိုတဲ့ question လေးပါရှင်ဆရာ online ပါ therapeutics တွေဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တော့ cholesterol lowering agents တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီဟို multidisciplinary approach ဆိုတာကျွန်တော်တို့ lipid medication တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ liver site ကဒါဘယ်ဟာနေရာ update ဖြစ်လဲဘယ်ဟာ update ဖြစ်ဖို့ဆိုတာကျွန်တော် information တွေဖြည်းဖြည်းနဲ့ဝေးလာတာပေါ့နော်ဝေးလာတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မှလည်း hepatitis B hepatitis C HCC fatty liver ဒါတွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ complex ဖြစ်လာတော့ multidisciplinary approach ဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောတာပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပုံမှန်အပြင်တော့ atorvastatin rosuvastatin ပေါ့တခါလေကြာကျွန်တော် fatty liver population မှာဆိုရင် high intensity ကျွန်တော်ဒီ cholesterol lowering agents တွေပေးတာပေါ့နော် normally
10 milligram ဒီမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်20 40လောက်ထိကျွန်တော်တို့သုံးနေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဘယ်လူနာမှာကျွန်တော်တို့ကတစ်ခါလေကြာရင် cholesterol total cholesterol မကြတော့ triglyceride တွေကပို့ပြီးတော့များလာတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့မှာနည်းနည်းလေး query ဖြစ်တာပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်တို့က update information ကကျွန်တော်တို့ကသိမသိတော့ဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် guideline တွေပိုင်းဆွဲတဲ့အခါကျရင်အခုကျွန်တော်တို့ fatty liver ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ diabetic နဲ့နောက်ပိုင်းတွေမှာကျွန်တော်တို့ဒီ hypertensive society ဒါတွေနဲ့တွားဖို့ကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်တော့ပထမအနေနဲ့တော့ rosuvastatin တွေပဲဖြစ်ဖြစ် atorvastatin တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါစပြီးတော့ပေးလို့ရတာပေါ့နော်ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဖြေကြားပေးတဲ့ဆရာမကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်နောက်ထပ်မေးခွန်းလေးတစ်ခုကတော့ဒေါက်တာယူဝါကနေပြီးတော့မေးထားတာပါ Can we use bioglutathione to NASH case without diabetes I afraid of hypoglycemia ဆိုပြီးတော့မေးထားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဟိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ bioglutathione မှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် it's a very proof ဟို I think 1997 1999လောက်တည်းကကျွန်တော် pivot trial တော့ရှိပါတော့ဒီ non diabetic population မှာကျွန်တော် vitamin E ရဲ့ bioglutathione ရဲ့ပေးတဲ့အခါမှာ bioglutathione ကကျွန်တော် NASH resolution ပြင်ကျွန်တော် fibrosis ကိုလည်းကျွန်တော် improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ပြဿနာတစ်ခုကတော့ is very notorious for the weight gain ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ဟို fatty liver treat လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က obesity ရှိရဆိုရင်တော့ဒါ bioglutathione က not a favorable drugs ပေါ့ဒါပေမဲ့ hypoglycemia ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ aware လုပ်ပြီးတော့ဒါ give ဆိုင်ပြီးပေးမယ်ဆိုရင်တော့လည်းပေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဖြေကြားပေးတဲ့ဆရာဒေါက်တာ online ကကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်အခု online ကမေးခွန်းလေးတွေတော့မရှိတော့ပါဘူးဟို in person နဲ့ဆရာတို့အမတို့မေးချင်တာလေးတွေရှိလို့ရှင်မေးနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆရာကိုတခုမေးချင်လို့ပါဟိုဟာလေ bupropion ကိုသုံးလို့ရှိရင်ဆရာရဲ့ presentation မှာ ER လို့ရေးထားပါတယ်ဆရာရိုးရိုး bupropion ကိုသုံးလို့ရပါလားသုံးလို့ရတယ်ဆိုဘယ်လိုသုံးလို့ရမလဲသိချင်လို့ပါဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တော့ experience မရှိဘူးပေါ့နော်အမအဲ့တော့ဆရာကြီးတို့များဟိုသုံးဘူးလားမသိဘူး bupropion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာကြီးသုံးこの場合されたもの。Any queries? Machina, teachina, damo yentita ne kuchano pura ni ne something agreeable me pietali na highlight dosage na le me lo yabare. So if there's no questions, so Professor Tomase, would you like to give some remarks? ဒီနေ့ပွဲမှာလူထင်ကြော်တက်တယ်ဆိုတော့လေကျွန်တော်တို့လည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်obesity ကတော့ဒီအမြဲတမ်းအိမ်တိုင်းရဲ့ပြဿနာတွေလည်းယူဆပါတယ်တချို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ practice မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲလာပြလို့ရှိရင်သူတို့5ယောက်တပြိုင်တည်း fatty liver နဲ့ obesity နဲ့ patient တွေအတွဲလိုက်ကြီးတွေလည်းကျမတို့ကြည့်ရပါတယ်เนาะအဲကကြလို့ရှိရင်ကျမတို့အနေနဲ့ diet တဲ့ပုံစံကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာစားတဲ့ပုံစံကစီပြန်ရေပြန်ဟင်းတွေဖြစ်နေတာတခုရယ်နောက်စားတဲ့အခါကျတော့မြန်မာလူမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ထမင်းစားမြသူ့မိမိထမင်းစားကိုရှော့လို့မရဘူးတဲ့ဘာလို့ထမင်းစားစမနဲ့မိုးလေးနဲ့ထမင်းတစ်ပံလောက်စားမှနေတာထိုင်တာရှိရဆိုတော့တော်ဖြေကြပါတယ်။ဒါမှမဟုတ်အဲ့မိုးလေးနဲ့ထမင်းစားတဲ့တနက်ကိုရှော့ရင်တော့မှကျွန်တော်တို့နဲ့ obesity ကိုအများကြီးရှော့နိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့နဲ့ထမင်း3နဲ့စားတာကို2နှစ်လောက်ရှော့ပါလားဆိုတော့လေသူတို့တောမှဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လိုလုပ်စားရရှိမှလဲထမင်းပဲရှိတာပေါ့အဲ့လိုဖြေကြရရှိပါတယ်နော်အဲဒါကြောင့်လို့ obesity ကအရေးကြီးတယ်အဲ့ obesity ကနေပြီးမှကျမတို့ liver မှာဆိုလို့ရှိရင် fatty liver ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပေါ့ HCC ဖြစ်တယ် HCC တွေကလည်းများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ obesity ကိုကာကွယ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နော် HCC ဖြစ်တဲ့ chance တွေလည်းအများကြီးနည်းသွားပြီးတော့သက်ရှိမှဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာနိုင်နေထောင်း please ဆရာ thank you ပါကျွန်တော်နေနေတော့လေဟိုသူသဖြင့်ပေါ့ဟို junior person တွေကိုဟိုကျွန်တော်ရဲ့
the personal experience လေးပေါ့နော်ဟိုကျိုးအားကြောင့်လဲ evidence based တော့ဖြစ်ချင်မှာဖြစ်မှာတော့ခုနလို lipid လိုဟာမျိုးကိုမေးတယ်ဟောတကယ် clinical practice မှာပေါ့နော်ဟိုနောက်ကျွန်တော်တို့ဒီတကယ်ဒီလုံနေရတော့ဟို fatty liver ကတော့အများကြီးပဲပေါ့နော် patients ကတော့ clinic မှာလာရင်ကိုဟိုအများဆုံး percentage fatty liver ပဲဆိုတော့ဒီ blood level တဲ့ blood ထဲမှာရှိတဲ့ lipid level ကိုချတာနဲ့ဒီ liver မှာရှိတဲ့ fat content ကိုချနေကတော်တော်လေးမတူပါဘူးဟို anti lipid ပေးတဲ့ဟာခုနလိုပေါ့ statin စီသူတို့သုံးတယ် fibrates စီသုံးတယ်ဆိုတာ fenofibrate တွေသုံးတယ်ဆိုတာကျတော့ဒီ blood level ကိုပဲဒီကတက်ခဲ့ထားတာဆိုတော့ဟိုဘုံကြီးခုနကတော့ highlight လုပ်သွားလို့ပဲ atopic facts တွေကိုကျွန်တော်တို့ကချနိုင်မချနိုင်မသိကြအောင်ဆိုတော့တကယ်ချနိုင်တဲ့နီလန်ကတော့ exercise ပဲ exercise လုပ်မှပဲဒီရှိနေတဲ့သွားပြီးတော့ deposit ဖြစ်နေတဲ့ facts တွေကကျွန်တော်ကဟိုဘန်ဖြစ်သွားမှာเนาะပြန်ပြီးတော့ဘန်ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဟာတွေပြန် reduce ဆိုတော့ဒီ anti lipid ပေးတာကကြတာတော့သိကြတယ်ဒါတော့ဟို blood level တော့ကြ blood ထဲမှာရှိ lipid တွေကိုကျွန်တော်ပြန်ဖောက်ရင်ကြမယ်ပေါ့เนาะဒါပြီးတော့ not without side effect side effect နဲ့ကြမှာပဲ side effect ကတော့ပါလာမယ်ဒီခါကျရင် liver enzyme တော့ပြန်တက်မယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီ lipid lowering agent ကိုပေးယုံနဲ့ကျွန်တော်ထင်တာတော့ကျွန်တော်တာဝန်ကမကြည့်သေးဘူးပေါ့နော်ဟို Hippocrates ဆရာကြီးပြောလို့ပဲ Hippocrates နဲ့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့ကဒါဒီ 100% မကြည့်သေးဘူးအဲ့တော့ဒီတကယ် risk ကလည်းခုနပြောသလို atopic organ တွေမှာတွားပြီး deposit ဖြစ်နေတဲ့ fact တွေကနေမှသူက inflammatory markers ကို recruit လုပ်မယ်အဲ့ဒီ cytokines ကိုထွက်မယ်ဒါအနေနဲ့ pathogenesis တွားမှာပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့သိထားသလောက်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒါတခုရဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ patient ကို manage လုပ်တယ်များဟိုဆရာကြီးပြောသွားတဲ့ step တွေကိုလေကျွန်တော်လည်းပြန်လမ်းလုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာအဲ့မှာ agreement ဆိုပြီးတော့တော်တော်လေးအရေးပါပါတယ်အဲ့တော့ဒီ agreement နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မရမချင်းအောင်ကျွန်တော်တို့ဘာမှလုပ်လို့မရအောင်ဘာလို့ဆိုတော့သူခန္ဓာကိုယ်ကသူပဲပိုင်နေเนาะကျွန်တော်တို့ ਨੇ clinic မှာတွေ့ရဆိုတာခဏလေးပဲတွေ့ရတယ်သူတခြားလုံးသူဘာလဲလုပ်နေအဲ့တော့သူ့ကို agreement နဲ့ motivation ရအောင်လုပ်နိုင်ရင်တော့ဒါအောင်မြင်နိုင်တဲ့ ways ပေါ့နော်မဟုတ်လို့ကတော့ကျွန်တော်သိမလွယ်ဘူးဟိုပြန်ပြီး follow up ပြန်လာရင်လည်းသူက weight ကမချဘူးဆိုတော့အဲ့တော့သူနဲ့ကိုနဲ့က agreement ယူပြီးတော့ကျွန်တော်က target ကို set လုပ်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ psychiatric တွေalcoholic တွေကိုဟို target ပေးသလိုပဲပေါ့နော်အနည်းဆုံးတော့ဟိုတင်းညံပြီးတဲ့အထိတော့မတောက်ပါနဲ့ဆိုပြီးတော့အရင်ဆုံး set လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့တလုံးတောက်ဆိုမတောက်ပါနဲ့လို့စချင်းတားလိုက်လို့ရှင်alcoholic တွေဒီ alcohol ဟွာတွေကကြတော့ use disorder patient တွေကကြတော့လိုက်နာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့သူတို့အချိန်တစ်ခုလေး set လုပ်ပြီးတော့ down ဆိုပြီးတော့မှဖြည်းဖြည်းချင်းတိုးသွားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဟိုကန်နာတွေကဟိုကလအုပ်လိုပဲဖြည်းဖြည်းချင်းတိုးသွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတိုးသွားတဲ့ခါကျတော့ patient တွေကိုလည်းအဲ့လိုပဲ target တခုပေါ့အနည်းဆုံးတော့ပြန်မိုင်ကိုဘယ်လောက်ထိတော့ target ရင်ထားပေးပါဆိုပြီးတော့အဲ့လို agreement နဲ့ set လုပ်လိုက်လို့ပြန်မိုင်စကြလာပြီဆိုရင်သူတို့ enzyme ကိုကျွန်တော် liver သမားဆို liver enzyme ကကြလာပြီဆိုရင်သူတို့ motivation ရတယ်အဲ့ဆိုအဲ့ဒီ result ကိုသူတို့ပြအဲ့ဒီမှာ enzyme ကြသွားပြီငကိုတော့ enzyme တွေ enzyme နဲ့ကြာသွားပြီနော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးအဲ့တော့ for the junior percent တွေပါကျွန်တော်တို့ဒီဟို lipid cholesterol level ကိုချရုံနဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဟိုအကျိုးရှိရင်တော့မှဟိုသူ့ရဲ့ setting instant ပဲပေါ့နော်တကယ်ဟိုတော့မရနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးဟိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဖြည့်ဆွဲပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ် thank you Thank you, Vasananda. I totally agree with you. Samin Chanava. နှစ်ခုပါပဲတကူကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ nephrity ဟိုပေါ့ fatty liver နဲ့လာပြကြတယ်ပေါ့ပြရလို့ရှိရင်တော့ fatty liver ရှိတယ်ကျွန်တော်စိုးရင်ကြတော့မရှိဘူးเนาะဒီကတော့ diabetes ရှိတဲ့လူတွေ obese အရန်လုံတဲ့လူတွေ metabolic dysfunction ရှိတဲ့လူတွေကတော့ဒါ glu side နဲ့fatty liver ကိုချရမှာပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုအဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ NASH ပေါ့เนาะဒီ fatty liver ရှိတာနဲ့အပြင်ကိုဒီ fibrosis ကိုရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါရှေ့ဆက်ပြီးတော့ဒီ fibrosis ကိုများပြီးတော့ cirrhosis ဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ fatty liver case တွေထဲကနေမှကျွန်တော်တို့ဒီ NASH ရှိမရှိကိုကျွန်တော်တို့ရှာဖို့လိုပါတယ်ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ fibrosis ကန်ရရင်မြင်နိုင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ non invasive method တွေနဲ့ပေါ့နော်ဒီတွေးဖောက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ fibrosis ကိုရှိမရှိကိုသိနိုင်တယ်ပေါ့ဒါဒီလုပ်ဖို့အတွက်အကြံပေးတွေးချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော် semaglutide က injection ကအရင်စီးကြည့်ရပေါ့နော်ဒီမှာလည်းမရှိဘူးဘန်ကောက်ဒီမှာကြီးထိုးရတယ် oral semaglutide ရှိပါပြီနော်3 mg နဲ့စားတာပေါ့သူကတစ်လုံးကို2000လောက်ရှိတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ဒီအိန္ဒိယကနေမှာပြီးတော့ဟို patient တွေယူလာတဲ့ခါကျတော့သိတာပေါ့နော်မှားရင်လည်းဝယ်လို့တွေ့ပါတယ်သူက3 mg စားတောက်တယ်
ပြီးများရင်6 milligram တိုးတယ်6 milligram များလို့ရှိရင်9တဖြည်းနဲ့တိုးသွားတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့3 milligram OD နဲ့ပဲ2လလောက်ကိုပဲ5% reduction ကျတဲ့ case တွေ3လောက်တိုင်3လောက်လုံးကျတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ information ပေးချင်ပါတယ် thank you ပါဆရာမင်းအောင်ရှန်ခုနဟို remind လုပ်တဲ့ဒီ semaglutide ပါကျွန်တော်လည်း aware တော့လုပ်မိပါတယ်ဆိုတော့ဟိုတယ်ဒါပေမဲ့ဟို junior person တွေအတွက်ပါတခုလေး remind လုပ်ချင်တယ်အဲ့တော့ semaglutide ကperson လည်းတက်နိုင်တယ်တောက်ဟို oral လည်းဖြစ်တော့ available ဖြစ်တော့လွယ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ before giving မှာတော့ဟို thyroid family history ဟိုနည်းနည်းလေးမေးပါပေါ့နော်သူတို့ဒီဟိုဟာက warning ပေးထားတာတော့ family history တော့ဒီ thyroid cancer လို့ဟာမျိုးဆိုရင်တတိထားဖို့เนาะအဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ပါဆိုတော့ it can induce thyroid cancer including the metal ဟိုအတွက်ကိုပါတယ်ပေါ့เนาะ thyroid cancer အဲ့တော့အဲ့ဒါအတွက် family history လေးနည်းနည်းလေးဒီမပေးခင်လေးမှမေးနိုင်ရင်တော့เนาะအဲ့စုလုပ်ပြီးမှပေးမယ်ဆိုရင်တော့ဟိုဖြစ်ပါတယ် thank you Thank you နော်ဆရာမရှန်ဆန်နိုင်တော့ဆရာဟုတ်ပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျကျွန်တော်တခုပေါ့နော်ဒီဟိုကျွန်တော်ဒီ fatty liver ပေါ့နော် diabetic ဟို fatty liver ရှိတယ်ဟောဒါမှ high BMI ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့caloric restriction နဲ့ weight loss ဆိုပြီးပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တချို့လူတိုင်းလုံးလုံးများတဲ့ condition ကကျွန်တော်တို့ဒီ obese patient တွေမှာတော့ခုနကကျွန်တော်ဆရာကြီးဦးကျော်စိုးလည်းပြောတယ် sarcopenic obesity ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလို population တွေကြတော့ကိုကဆို weight loss နဲ့ caloric restriction ပြောဖို့ကြတော့ဒါနည်းနည်းလေးတစ်ချက်သတိထားမှာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါလေးမပြောလိုက်ရလို့ပါ Thank you ပါ all the speakers တော်ဝင်စေပြောတော့ကျွန်တော်သွားတွေ့ရပါတယ်သူများမပြောတော့ပါဘူးကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ကျွန်တော်အမေပါငယ်ငယ်တုန်းကကျွန်တော်အကောင့်ကြိုက်တော့ကျွန်တော်ထမင်းစားရင်ဟင်းပူစားပြတာပေါ့နော်အဲ့တော့အမေပြောတာကျွန်တော်မှတ်မိတယ်ငါသားထမင်းစားမှအသားဖြစ်တာနော်မေကကျွန်တော်ဆုံးမှာဘူးနော်ကျွန်တော်တငယ်ချင်းတယောက်သူ့သားလေးကတနေ့ကြက်တကောင်စားတယ်10နှစ်ရွယ်ကြက်တကောင်စားတယ်အဲ့တော့သူ့မေကမြစ်ရည်တဆန်းဆန်းနဲ့ငိုရဲနေတိုင်းဘာဖြစ်လို့ဆိုသူ့သားထမင်းမစားလို့နော်သူ့သားတော့ဟုတ်တယ်မဒုက္ခရောက်ပါပြီဆိုငိုတယ်ဆိုခဏတော့ဝင်းစေပြတယ်ကျွန်တော်တို့မှလည်း yes ဒီလိုနော်တပူးစေရှိနေတယ်ဒါလေးတွေလည်းကျွန်တော်တို့ပြန်မှာပေါ့နော်Now I totally agree with Sananay Toma. General, the blood level of lipids channel unikisa mapiu, we need a rate or weight loss. Weight reduction lobare, skonachamia the fat, na mass or reduce load for lobare. Tamale, general, conabia ectopic fats, the yovame, ectopic fats, yorane, conabia metal inflammation. Chronic mild inflammation တွေညော့သွားမယ်ဆိုရင် consequence တွေကအများကြီးညော့သွားပါတယ်။နော်ခဏပြောတဲ့ပုံနှမှာပြပါ 3.5% ညော့ရင်ကိုပဲ inflammation ညော့ပြီးတော့ more than 5% ဆိုရင် fibrosis resolution လေးတောင်မှစရတယ်ဆိုတော့ it's what doing မှာ။အဲ့ခဏရက်တော့တယ်လို့ပါပဲ။နော်ဘိန်းဆွဲတယ်လို့ပဲဆေးဆွဲတယ်လို့ပဲ it's addiction မှာ။ဘာကြောင့်လဲ food pressure အဲ့အရတာအဲ့ရတော့တွန်းလှန်ဖို့ဆိုတာတော်တော်လေးတော့အားထည့်ရတာပေါ့နော်အဲကြောင့်ခဏကျွန်တော်ပြောသလိုပဲတချို့ကတော့အဲ့လိုအလုပ်များနေခုလိုခေတ်ကြီးမှာအဲ့ pressure အိမ်မှာဟိုစားအလုပ်မှာလည်း pressure မရအိမ်ပြန်ရောက်တော့လည်းမိန်းမပူပူကျွေးနေ pressure မရရင်တခုပဲရှိတာပါဟုတ်လားရေခဲသက်တော့ဖွင့်တဲ့အကျင့်လေးတွေကနေဆက်ပြီးဖြစ်သွားကြတာအဲ့တော့အဲ့ရေခဲသက်ရေကိုတော့ခတ်ထားပြီးတော့မိန်းမပါးစပ်ကို plus နဲ့ကနော်yes we can achieve combat obesity okay everybody for your time thank you very much and thank you Zaidas again Thank you so much our honorable chairs and speaker for your perfect answer may I invite our countrymen for the appreciation gift to our chairs and speakers
According to agenda 10, the symposium is now successfully concluded. ဆက်လက်ပြီးတော့လေဒီနာနဲ့တက်ခင်းအခမ်းပေးတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချိန်လေးပေးပြီးတော့သုံးဆောင်ပေးကြပါအောင်လို့နေရာယူလို့ရပါပြီရှင်